ปารุงตุมปารุงตุมไปในกระไตรรสคือมีโพธิรัตนะความรัตนะในสังขรัตนะดาวเสด็จโปรดเกล้าปัตตานะยมกาณาโสมกับนมัสการลงจากจีเวทมันจงเด็กสัวบองประสัยจีเวทมันในของกรรมวิธีเนื่องจงเด็กสัวดอลบองโอในกรรมคงแต่เจตนากรรมวิธีทอมาสันตินีทอมาคือบทในของไงนี่การในของไงนี่คือมีนิจจงคนที่ลงจมูกในองค์เสวยสุทธินั่งโจคุณมกจีเนี่ยสำหรับสมบูรณ์ในของกรรมวิธีสาธิตไม่มาลองเตียนการในขนมไงนี้การวิธีระบายเยื่อคือเรียนประเทศนปอดการอบรมบทตามบนหลวงพ่อจะให้ในขนมการวิธีในไงนี้ได้ยื่นหนังเรียนการโจรวงปีเวียดมันจะที่ลงจากการสปะให้นางบองเสร็จไปให้บองประคนเทจะให้ในขนมการวิธีในไงนี้คือก็ยมการงานส่งคลายนอกรดลงจากสุขวิได้จิตสภาพนักดุจด้านในการวิธีความมาสอนตรงนี้ในความมาคิดบทในของไงนี่ทำได้ให้การวิธีนี้คือมีการใส่ตัวในเรียนรอไงซอกเมาประมุ้ยในสต็อกไม้ตราหนึ่งไงตราหนึ่งเมาประมุ้ยในสารในเมื่อเราเดินนี้คือเมาประมุ้ยในสารอเมริกให้การวิธีนี้นั่งคุยจิตปีพิษะในขนมสัปดาห์นี้ยังคุยจิตปีศาจไม้ให้ในสัปดาห์คราวไงซอกเราได้นั้นยังคุยจิตปีศาจอังเล่จะให้การวิธีบางยังได้คุยจิตปีศาจอังเล่นั้นคือโดยสารทายยังมียังคงมีชนะที่ภาษาอังกฤษคือการคือการศึกษาทางออนไลน์อังปีบทประศาสนาที่ภาษาอังกฤษจังการวิธีในที่ภาษาอังกฤษนั้นคือจะในมวยในการศึกษาแบบยังคงฟังได้ให้ก่อที่ในมวยในการกลุ่มน้องในโครงการสอบตายบทประศาสนาดำไปดอนเนี่ยได้มันอาจดับภาษาหมายบ้านให้หรือก่อฟังออนไลน์ได้การนั้นทำทอดในเลยตัดในคลิปได้อาจหากว่ามันอาจดับภาษาหมายบ้านนั่นไงจังในโครงการนี้ได้การวิธีดอกบอลยืมนั่งนอนหมดหนึ่งประเทศนับบอลได้ภาพหายหนึ่งประเทศนับบอลม้วนคนตายยืมนั่งจูบเวียดมันได้เจียเวียดมันติงตีได้นั่งเลือกโยกหนึ่งการอบรมบทที่ดาตาตามตุนลงพอนั้นตาตาการอบรมบทที่ดาหนึ่งประเทศแบบน่ะจานจังส่งองค์เสด็จเทียบอาจจะในนอนเวียดมันจานจะออกกุญจานให้จิตประทมคณะส่งปากกาปานกุมกุมจักกุมอ้อมให้ส่งนมัสการเอาประรัตนตรัยมีประโพธิ์ประทอบส่งให้น้องออกการนี้ได้คณะนิยมส่งออกประกุนนั่งออกกุนดอลเงียบมดบงโอนประทอบเอาใส่กันออกได้บานจำนายไปวันนี้ของการตามการกรรมทีทองเนี่ยสามตันีทองหมดชีวิตก็น้องงอกหนึ่งขนมเดรย์นี่ทองได้จะให้ไงนี่โดยบงใส่คนที่จีสหะเนี่ยสมรีสมรสสมรู้ในน้องกรรมทีนี่บานเรียกร้องน้อยคือที่น้องบอกบอกเยอะคือดาวตะลือการอบรมบทตามกันเริ่มถอดจะตาถ้าตาการอบรมบทใบหน้าได้หายทางการอบรมตามกันเริ่มถอดนี่มันแตกที่ทองมันเป็นอ่อนหนึ่งอาจตรงกับสับในบอปิซาวหนึ่งคนเลือกละอ่อนละปีทองวิคมันระบอกยืนแต่งออกนี่จ้าจังจิตประตอบนี่กันนานในยมส่งเพื่อการนายนองครูนวิคมันได้โจรมในไงนี่คือมีวิคมันได้สไตจุ่มนี้ยังตีมุ้ยคือแปลวิคมันคือแปลองกาสปักคนแคมร่ากันนาสมกับควายกุมเตียนองกาสปักคือจีนี่ในยุคประตบัดปศมดลอันระเกียกรรมจีประจำในประเทศสไลังกาให้ปองโกจีกรุงเรียนคังสมาธิหนึ่งจัดพิจิตรทองได้สอบไงนี่ปองกงในปศมดลในขนมปุตตองนี่เต๋มันแม่นในสไลังกาเต๋จึงบ่งโอนเงียบมัดพออาจโจตูลจมูกปองบ้านในปีปีนู้คือยังมีวิคมันระบอบยังมือรูปเปี้ยคือบ่งใส่คู่ใส่เป็ดชาสมิตรบ่งใส่ไอบ่งใส่เป็ดจีประเทียนกรงปรักษาปิดบาในกรงหุ่นตักอาลุงเวไอ้กลองเมาส์คือบงสไลต์แต่โจรวมในขนมกรรมที่สังคมจิตใจขนมนั่งก็มีการใจอุ่นแรกที่
ca mà thị đo cũng ma rồi cô thường mua những hạt cùng xem xe hay nông cô lo máu bông xây cô chỉ nhẹ xong rồi xong rồi thông cảm thì phòng xong rồi miền hiện tại cho bằng tay cả lo mà đấy cứ bông xây cho luôn chỉ việc không cần đời xa miền bọc phía sau nâng chừng này đang thông cảm chạy lệ phía bật thiên ở bọt kẹt con này chẳng chừng học con mình tên để bông bàn chừng này tìm lý và tòa một tiết cứ dân miền Việt mình mùi rút tiết hay chỉ Việt mình bị xét để châu luôn cho mùi dân là gì trái ní cứ lục rú cha môn thê chả thì nghiệp xưa lục rú chả hay lục rú chỉ xa xa chá nên chỉ cử bình đông đa khang phiệt chỉ nẹ đặc nóm nên chỉ nẹ chừng niên khang này hạ bị vọt cậu mà phòng đài hay vậy tới cứ nhóm lọc chuột chúng mùi nâng crew nông cam thì sầm côn mùi chúng luôn hay chìm xe nên về trong cào nít bàn chuột chúng mùi nâng crom crew xa rồi bọn crew to hay bán khơi nhà cái lò mau tam ca bằng học sai rồi bọn crew to hay nâng ca chuột to nít khơi ta ca chấm nái tê và ly nâng ca ọp rung đò bọt khi đa rồi bọn crew cứ miền trung niên mình tèn chẳng là dân sừng khâm than nên tập tu ban là cần lưu là o này không để tài này chú nó thong mật nông ca tập tu ban là chừng này đang mây kẹt quan nông ca ở rung bọc thịt đa tam cần lần thò chàng chẳng chỉ cách chặt tam lúc thà tao dân mình thà chè gần ná bông con thi nên nên chặt tam chả ចាអរគុណបងប្អូនសិស្សសុភាពដែលបានណែនាំរៀងរបស់បាយនៅប្រវត្តិរបស់វិទ្យមិនយ៉ាងបីរូបទាំងបីអងរូបចាអញ្ចឹងយើងឃើញថាភារកិច្ចរបស់យើងអំពីការអប់រំបុត្រធីតាតាមគន្លងធម៌ការអប់រំបុត្រធីតានោះគឺជាកង្វល់មែនតើរបស់ពុកម្ដាយគ្រប់រូបជាពិសេសនៅក្នុងសម័យបច្ចុប្បន្នផងដែលយើងឃើញថាមាតាបិតាតែងតែរវល់ការងារច្រើនគាត់មានតួនាទីភារកិច្ចច្រើនមែនតើហើយអញ្ចឹងការដែលអប់រំបុត្រធីតានោះគឺជាបន្ទុកមួយដែរ ដែលពេលខ្លះបើសិនជាក្នុងក្រុមគ្រួសារដែលមានបុត្រធីតាអាចថាងាយបដាឬក៏គាត់រៀនសូត្របានពូកែឬក៏មិនអាចដូចថាមិនសូវជាការខ្វល់ខ្វាយរបស់ឪពុកម្ដាយច្រើនពេកអានឹងជាសំណាងរបស់ឪពុកម្ដាយដែរតែរីឡែកនៅពេលដែលកូនឬក៏កូនប្រុសកូនស្រីដែលពិបាកក្នុងការអប់រំឬក៏គាត់មិនសូវជាតាមឬក៏គាត់មានចរិតរិះគន់បែបណាដែលធ្វើឲ្យឪពុកម្ដាយលំបាកនោះគឺជាបន្ទុកមួយរបស់ឪពុកម្ដាយដែលជាការកង្វល់មែនតែន hay anh chẳng nên khi ông xong bộ câu xung đùa đó việc mình hay chắc đang bị bỏ về bệnh môn kế tại sao tha ở cùng ở đáy nâng tay đàn miên đồ việc ọp rung côn đầy lại việc nìa anh chẳng chẳng sẽ bị bỏ về bệnh đầy lực chịu kì ho chạy sài nâng trong cửa xa là bỏ bón có đôi chì ca ăn bỏ chạy sài thật ta bỏ có căn dô ca ọp rung côn nâng đồ việc ná đầy tất tha kia đồ việc đàn miên tất tiệt xâm rạp trong cửa xa bỏ chạy xung cư. ចៅអរគុណអូនគុនធាជាបឋមខ្ញុំបកណាសូមរំលឹកដល់គុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយក្តីគោរពជាថ្លាសពសពកាលសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះអង្គធម្មវិក្មិននិងក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គស្ថាបនិកធម្មកៈធម្មកៈធម្មជីវិតនៅកម្មវិធីធម្មជីវិតព្រះអង្គប្រមិទ្ធទូតសពទ្វីហើយក៏សូមជម្រាបសួរដល់ប្អូន អ្នកសម្របសម្រួលទាំងពីរនឹងប្អូនស្រីអេដមីនបុព្វការផងដែរចា៎អរគុណសំណួររបស់ប្អូនបានសាក់សួរកំពុតការចិញ្ចឹមបុត្រហ្នឹងគឺបើយើងនិយាយទៅគឺមានបែបផែនក្នុងការឲ្យអវ័តឬមកក៏ការដាក់ថាច្បាប់វិន័យនៅក្នុងគ្រួសារដូចទៅគេប្រទេសមានច្បាប់គ្រួសារមានវិន័យអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពាក្យមួយហ្នឹងគឺតែងតែមានប្រទេស មានច្បាប់របស់ប្រទេសនីមួយៗហើយគ្រួសារនីមួយៗក៏មានវិន័យទៅតាមគ្រួសាររបស់រៀងៗខ្លួនដែរការចិញ្ចឹមកូនការបីបាច់កូនក៏ទៅតាមបែបផែនផ្សេងៗគ្នាជាក់ស្ដែងខ្ញុំសម្រាប់ខ្ញុំប្រកាសណានេះខ្ញុំផ្ទាល់ការចិញ្ចឹមកូនរបស់ខ្ញុំប្រកាសណាដូចជាសព្ទាមុននៅខ្ញុំប្រកាសណាបានចារិបលេគឺចិញ្ចឹមកូនបែបអ្នកក្របែបអ្នកក្រហ្នឹងគឺអត់បំពុកនៅវិហារបំពេញនៅអ្វីសម្ភារៈនិយមអីឲ្យគាត់រស់នៅបែប ទទួលខុសត្រូវក្នុងជីវិតរបស់គាត់ជាពិសេសនៅក្នុងពេលដែលគាត់វ័យនៅទូទាត់នៅឡើយក្នុងការដែលយើងគ្រប់គ្រងគឺខ្ញុំមានវិន័យនៅក្នុងគ្រួសារហ្នឹងមានវិន័យមានកាលវិភាគកាលវិភាគក្នុងមួយថ្ងៃប្រមាណម៉ោង12ម៉ោងហ្នឹងនិងកាលវិភាគមួយសប្តាហ៍មកទៅហ្នឹងក៏តើធ្វើអីខ្លះអញ្ចឹងកាលវិភាគហ្នឹងគឺច្បាស់លាស់បំផុតសម្រាប់ពួកគាត់
mong nhắm mong riến mong hạt cây lá nâng mong kín prom tang mong đã gồm pratana trai prapot pratho prasang cứ chạy chạy bán cứ nhóm bàn ông bộ côn tăng thì tụi mà cứ bài nâng chẳng cả về phía quán rõ thằng ấy nó cứ dương dương đại quạt miền hay dương miền cả đồng muối cả đồng đây cả đồng lúa cả rẻ chẳng cả đồng nâng chẳng cả nào đào mong đào pel pel nhắm bái cứ dương cứ thật cả đồng nâng mờ mùi mỏ quạt đắng á quạt miền thủ lúa khơi thời tăng được tụi đa tệ tạ chẳng quạt miền vì này tăng thì tụi tụi tăng bầy nâng quạt miền vì này à thông mà đã không anh ta mình ở cả khối cả rừng rung nửa bê để quạt chạp đàm trên khuyết sinh ngày em bị dường chẳng không nên dương chi mẹ đà bảy đá dương trời tay đã luôn ở tiệp chỉ mới nâng cố mà mẹ nói con để tha cầm liệt ở bộ mà đai nơi sinh ngày dương thơ luôn đôi chỉ mật phẹt rồi bọc quạt để quạt ai nghỉ dây rừng ra bọc quạt bàn nghỉ tiền rừng ấy quạt sạp chẳng mong phê xâm rạp con thêm tặng bầy nâng cứ mong phê bất cứ hạt pran, phần lớn là cứ hạt pran, hạt pran hay nhằm ai hạt về bậc, nhằm ai hạt về bậc hay bằng vừa đồng nào tới sẽ là riêng. Và tốt vì mô bị sẽ là riêng với cứ riêng trong khuôn pran phá cả áo hay cứ nhằm ai hạt, thỏa mà đã hay xâm rạ ngay tròn, xâm rạ ngay tròn ngược là trở tới ngụy tự xâm rạ cái hay cứ riêng. Mong riêng và mang máu cứ ở mà tập vì mong còn xâm rạ mà đông chênh lì mà đông đôi nơi sẽ là riêng chẳng. Cứ nhằm thử bạp nâng, chẳng cao về phía rõ bọc. Nhưng nâng màn ai ai khuyết đại quả ảnh vỏ rệt của dương thật ca tâm kết mơ quả chuyện định mẹn tha đã hói, mũi hói có dương phần lệnh quả đi dương thật ca mơ ta mơ quả ta mơ quả hói tập khó cả lại ná cứ dương miên vì thế là ca mũi cứ đại chị vì nay ở chỗ chương mùi rưu mơ cô bọt thuộc dương tư nhắn đã ở lia bạc đai máu chẳng từ chẳng cứ đại vì nay ai quả ở riêng cha chẳng á bằng tái chất rồi bao dương không chị nên chị mẹ đa bẻ đa bọc đại phụng hì thoa chị nịch xong đây có hồ cả hơn hai bị để dương như dây ta can quát rẽ xa bị sẽ chạm tiền trong chúng được quát cơ rút nó bị khôn ái mà lại bị khôn ái nhỉ cái này đừng phép quát ở câu là thơ đi chẳng quát ở phơi tới đáy khá thơ tạo ọt quát phơ tạo lọc xa làm bên chịu bay rồi có chịu buồn cồn bởi không bê không bê lý á cứ như chị cả đạo vì này rồi bỏ nhầm chẳng mong bê mên hai mên mong riêng kính bây giờ trời chẳng riêng cái mong mà là mong phụng bao giờ cứ quạt thở xâm ra chẳng muốn nâng xâm ra ai quạt sốt nè mô ta xạ bây chập tặng bây nhẹ nâng cứ bạn ấy có nơi lời khăn nào kênh bác quạt nâng nè riêng nâng kênh cứ trời thay mong cung khăn nào chung nốt bây đồ hãy nâng quân bà bốt bà thò và sáng hãy bây dù hẹp quạt thả ta bà bốt ở mây bà thò mấy bà sáng ở mây ai quạt bàn đăng chạp nâng này chẳng thì nên cứ chia tùm luộc rồi bà cổ xa bà bốn để bông tay tạ nó quạt côn bông tặng bây rồi hốt đó quạt khá là chịu mình nu chịu bồ loạn mình không sống cùng phải chấp bàn hái prokop tạo đại cả tình yêu thôi chúng tôi dừng chia mẹ đa bảy đa đời mình bạch người hạt phần tái mẹ tê bán hay cứ dừng phở ca dục bồ loạn bao nhiêu nó off xong mà tập hiệp bị bạ mình sửa đi cứ bị bạ thằng nè phần tái ở đại sa vì nơi ở bàn tăng tài hái cơ rút nước tiệt ở bao nhiêu cùng ai và đói thà đã hái ở thứ dừng nơi tập ở đó ai qua tiết anh đang gọi lên sạp gì này vì thiên cả bao nhiêu cứ phơ ở hai ba mình hai pin lấy chủng loại bay chắp được bốn chậm chẳng bởi thay hạt tràn ở hạt chưa ngộ hạt bay đồ cồn chẳng á cứ chỉ từ loại bỏ bỏ đây hoàng ngay đây đây quạt thầm bị tụi mò rồi hồ đỏ lấy con nào tạo đá này cứ quạt đằng pe đằng về lìa bao quạt đằng hay đằng mối tẹt tên đằng hàng cắt từ nhiều thò cắt từ nhiều thò nó mình dương phơ ấy cứ dương luôn dương chỉ ở bụng mà đài nó cứ dương nhẹ phơ bài thẹp coi đi dương phơ hái này là bao cốt cứ tay là sầm lần người dương này ta dương thợ ấy là chân có ta mưa dương là hột thả còn dương thợ ấy là bạch hột đây nè sầm khăn luôn dương phơ ấy còn mưa dần cứ ở bộ mặt đai là bao nhiêu lần chấn dây tà thở dây tà chấn không nhóm tay tập cô rút ở bộ mặt đai phai bằng công bạc trường quạt lực ấy chun quạt xong ở bộ bị quạt đôi chỉ cả rồi tất cho ấy chân chấn ấy na nâng cứ trong để chạy tha không nhóm cô rút quản chân chấn đó bộ quạt với nên phiền nhân hao cả đa các quạt phanh cùng bạt chơi nên cả đa phiền nhân hao đài nên cứ chỉ đừng mới đá nhom từ ban chụp chơi lời ca phiền bạt đa bỏ cồn nhom nên phiền nhân hao mà nước rọ mờn nhẹ tai quạt đạ và lý cho phanh cùng bay đồ nên bạt chơi rồi bao giờ chẳng ní cứ về để bông sọc phơi bộ bông đài bông hay quạt cả tọt nằm bông đôi bên mình chẳng mình ở bên chạm bàn thang thì sớm ai bông ôn việc của mình vẫn tọt tới lúc cả đài chơi châu phong nên ngày học con chán ở con con trẻ bị cha đại bàn lựa là cha cua cha vào mình tén chồng cua ca đại ca mấy ca ở con muối tam biệt vì nấy
ngay ngay tam là bên đấy bên đấy tham bên mong bên phê bạc đồ hành chẳng á hay tâm phật tới chỉ tu tới mà thì càng nghĩ gì đó thật thà đặt hơi hay trời tam tiền chẳng bên đấy thà ai cả lục ba thì thằng nào cũng phân tái và cá từ bon từ tua pan là thò ngày ngày hay ở vậy để chúng chạm rõ mối tiên bên đấy thà nông phê đại bon cả đặt bên này nó cứ miên đúng quá tôi được bài luôn là nó cứ chia ở vậy đây đại phụng đại cật hà ta cua ta thôi mà trong cua cả đạo vị này đang ngang ai đang tập bằng được về cõi tiền cả lễ nghĩa mà việc mình chỉ cần tỏ tiếc cứ bằng pro quân thế đang ngày chẳng sụn đổ đạo đá đang bằng pro quân thế đá trong ca đại bằng ảnh quạt tiệt bài nơi trong ca họ cùng cố nữa ta ở bằng can điều công can dạng mạch đại ca từng chơi bằng bạn học quân bóng sợi phải con con cha chấm điểm xua bóng sợi hay là chấm điểm xua bóng bóng đá học nè để bàn cho luôn đạp này thằng này ní nhóm lobby robot để nhóm chính chấm côn chỉ tu tới nhóm hay là cruise sát nhóm dừng chạm dọc ca chính chấm côn tam bài vị trí miến dừng chính chấm côn tam bạn bọn muối dường ở para ông phơi thằng xa từ lửa quạt tê từng cay từng cấm nết từng là rắm từng smart ở đấy dường xoay nhiều bị quạt bình vậy chơi tới nhóm miền côn pro muối quạt miền chủng ngư autism cái hào ADHD chia chủng ngư attention spam bọc quạt tôi quạt ở nơi mà cái lại thế có rốt cho rốt làng quạt ra cả move chân quạt ra cả rốt cho rốt làng chân nằm bay riêng nằm bay sâu đặc biệt là sau đây những đăng thạc côn miền là nắng có khi ông chấp đam từ riêng cả khi ông miền là cả từ phơi cả sao chơi đường môi là sạc cùng mà rốt hay nạp bên đất cả nóng có khi ông chạm vô cả sạc sao chơi đường từ lời đồng nạc cao này cả lụt lọt bọc mấy bị bùa hở chết tận á trong mà chui côn khuôn anh hay có khi mà muốn được trong châu thật ta khi mà ở rồng côn và mấy khi mà trong thì chạy tích để thông chùm mùi nâng đồng nạc cao này cả lụt lọt bọc mấy nhé bị bùa mấy chạp bị xôn chân nằm máu là hốt đó đọc hùm bốn chân nằm dương bà ca vi vọt bọc quát ca vi vọt ca vô đăng bọc quát nó miên là hốt đọc buôn đồng nạc cao. Đồng nạc cao thì muối cứ đầm là cao vì sôn chân nắm đọt bay chân nắm rồi có ai dự tích chó ai đọt buôn chân nắm khát nạ cao thì mùi đầm là cao thì mùi ní khmến ca dô đăng bọc quát bây giờ vậy tới đồ sạch xe chẳng dương pháp ấy quạt quạt lư nắng quạt thả nâng tàm chẳng quạt ở toàn chết đăng chạy qua những tờ vậy là cả bài chạy bọc quát cứ sai từ lời rung vón rồi có bị nay để dân phơi từ quát bớt xanh thì dân ao rung vón quát vậy để dân phơi nắng cứ vậy để quát phơi cứ trời bên nào để dân đặt bị nay từ lời quát vậy để quát phơi nắng cứ khó tôi bây giờ đang chỉ tu tới sùng công mơ khơi khai chỉ riêng trời cả đói ai đã đặt bị nay quát còn cả thà năng khó hại khi mà lúc ưu tiên hoa, anh chạy ưu thọ được nơi dọc khám ai dưỡng phía chấn khám ai nhà dụng mà chân nam chiến tâm tại tên chết này dây tí tuổi nắng nên dây bà rùa hay ở phục mặt đáy rồi có phù mình ít có thả xa bằng riêng ở chê ở chê lên tới bà rùa đó phải chê ta tới rồi có chê phù tới bà rùa tới đây hồi chẳng tới ở phục mặt đáy rồi có phù mình nó còn lên tới tại con dưới ngài cầm rạch này cả vô đăng bọc quát là không quay nó ọt liền để chú vi chơi rương mạnh tên thầm hiệp quát á dưỡng đăng ấy chế chơi rương ọt lọ hay dưỡng ai rung quán quát tới là vậy để quát tự thua cho bán là không quay nó cứ quát thả nó vi chơi rương lọ vì không quát bán rung quán anh đang chỉ cả ai rung quán từ lời thằng vừa mùi đã quát phở trâu phí xôn chân năm đó bay rồi có buôn chân năm đằng ấy mùi tiết ô thọ là dưỡng ai dưỡng đạp bình này khmer tôi tối trường cá có xuôi cha là dụ mà chín năm chiên pi chín năm mấy đấy bị bố khmer chỉ thò mình chết cả máu còn nòm do à cả trong che trong đang nâng máu chỉ môi mà chín năm chiên pi nó xuôi trở này mà ai kia năng papa ai kia năng papa thế ai kia năng mà thế ấy nữa là phải xuôi cha anh phải tới dương thối dương vầy còn
nhưng xua thật ta xua nó không hề trấu ta bắt xua lọ vì vô khmer xua tráng có chồng chạy chồng đằng này tại đặc biệt những vài cốt có cả thả cả xua nó bị chìa đường khó đây chắc có chụp xua chắc là khmer bị xôn cho năm một bây cho năm đấy để dân cua thớ cua phải dạy phải dạy mình tên chắc là nhóm khi ông chăm con ta mà đồng nạc ca thì mùi được chăm mới nó bị xôn cho năm đọc bây cho năm khi ông đăng thả con chăm riêng được xây chẳng khi ông bảo bị ấy quạt bảo bị năng khiom bờ riêng quạt ấy quạt che bị nằng hay cả để khiom đạp bị nấy được quạt toàn là cam từ lưỡi sạc cam một phía bọc quạt che hết nó mới quạt do nắng tới anh nó quạt không chịu vượt bọc quạt và to từ một tiệt rừng lên cái đó rừng man cái đó dương phù hợp xuôi trong quay nó quạt ở miền bảy hà chân sôn chín năm đọc bay chín năm nấy ở vậy để khiom giờ chặt tốt đại chương kê bóng phát cho mùi cốn cứ đó đây sẽ là nhảy quạt nâng đọc hiệp snap snap hay lên cho mùi quạt hay nâng dây cho mùi quạt hay khi ông bây giờ phải dạy mình tới nông quay xôn cho năm đó bây cho năm nít dạ tông cho mùi nâng ca đạc ca chun rủng vốn rư gửi dương dễ thập bình này chứ dương ọt ai quạt phơ em mùi ọt ai quạt nhằm sổ cổ ọt ai quạt nhằm lộ bó em mùi nâng dương phơ bây giờ phải dạy mình tên vì vui dương dương đăng thá ca đại dương phơ mình trời cho lọc về nâng quạt nâng tròn trăm mà chúng hiền chú vất bó quạt từ một tiền quạt ọt lên để quạt mình tên chẳng bị xôn cho năm đọc bây cho năm mà vậy được trong khi dương phơ cứ bằng cả phía snap snap ở quạt chưa thay dương chưa mình mua để sờ lạnh quạt chưa mình mua để vô chết tục đặt bị quạt thay ở vậy để trong phơ ban chưa phần trăm cho mỗi cuộc xá về được hôm nay nhảy bị côn thân bị mấy cho năm xôn cho năm mấy cho năm mọi dương tay tập làm quạt anh đang được phục trong practice meta dương phạt để bạn meta nộp tiền và lâm láng khổ bị kê máu dương phải quạt thả papa mà mắt sờ lạnh côn ri ri thay thay mày là côn á dương miên mà ngay tiệt hại anh nói ở đây để phục trong giấy chia phần trăm thực ăn của mẹ mẹ và pha sờ lạnh cồn phục mai sờ lạnh cồn để giờ đi thay thay là cồn dương miên mà ngay tiệt hại anh đấy mà trong giấy bịa nắng cho bạn bị vô detail để thả hết đấy mà dương thay dương miên mà ngay tiệt hại ở quan đang thả riêng rồi ngay bị dương khổ bị kề máu chỉ bật dương miên mày mà ngay tiệt hại dương miên là cắt phơi riêng lo ban chờn chẳng là bị trong khối để dương prau muốn ở quan từ sờ lá được dương chân được phơi cá thôi mấy thôi bàn lọ bấm phát con ngày nè thôi cho mình nuôi lọ bấm phát ngày nè khi ông thôi anh chịu phải chăm rò ngày rò ngày rò ngày anh đang chịu vậy để dân phơi cho mùi quạt và chẳng bị khát cho cá là dân là vốn bây tới có dân lấy có rút mà rồi dân bệnh này có thể bà phá ôn bọt rồi còn tay sờ lạnh bà phá sờ lạnh mà mạ đi đi ngày thay nè bà phá nè hay có thể thôi mấy sờ bài bấm phát ngày thay anh đang chia bài để dựng bạn chương số năm đầu bài năm này ở bài để trong giờ chạy tốc độ bấm hot từ đây sẽ lấy những tiếp snap snap bị buôn năm mà bấm bài năm comment chụp ra vì quạt màu cài vô khơi bọc quạt cài vô đăng bọc quạt từ cọt trong khay chưa mới cha bỏ ai mùi bị buôn năm mà bấm bài năm này chỉ tu từ sân đặt group comment rằng lực ai thay con say lươn chiên tích quạt ai chọn bàn thằng bị pi chín năm chieng bay chín năm có phần đại dương tu tới chở lọ buôn chín năm nương ai ở vậy để comment chở lọ vậy nương chọn bàn cứ phía chieng mình chắc từ lưỡi ai mùi có chọn bàn mạ có sờ lại nhà nương chieng kế nhà nương cứ nơi các bài có chieng kế có nhà nương lọ chieng kế nhà nương ai chẳng thể có chi yếm phố xây nằm bay bàn ở vậy để có thật ra chọn bàn comment nhà nương ai dụ vậy buôn chín năm đẹp chín năm này mà tới sai những khi dùng và cái pin xa thằng đó nằm bay tia do là bỏ ai mùi để có thật ra chọn bàn tại khi mấy người không tự buôn cho năm bèm cho năm đấy là bư hay usa na bởi dân pra ấy pra ta na là quạt phơi đại con giờ này papa anh tí giờ nuôi mà mẹ anh tí quạt phơi là luôn nè chuối bọt mùng bọt khui chuối thơm mà hộp chuối nữa khi mấy người không vây nâng ảnh bà ta thông chiên phẩm bấy cho năm hay pra mà thế cho cả toàn ngư phòng chẳng khi mấy người buôn cho năm đó phẩm bấy cho năm đấy ở vậy để phục trong vô chạy tốc đại chiến kế cứ bằng riêng có ở miền tổng lọp, miền tổng lọp ăn sập hơi, miền tổng lọp chui càng nghiệp tê, miền tổng lọp chè nhắm bài khuôn ai, miền tổng lọp chè riêng chăm tốc đạ, lọ bò khuôn ai riêng sốt. Anh vô chạy tốc đạ mình tên là nó chả lọc về 4 chân năm, 7 chân năm. Vậy đây phục chung băng phai chương kỳ cứ co sang tùm lọp lọ tùm lọp quạt hạt pram chỉ muối bầm láng ngựa bột ngựa bay chỉ muối quạt hạt pram chỉ muối quạt chẳng tới đồng bay áp quạt lời cài hay pi phum ở lại nơi câu khi muối phum bay chín năm chieng hái muối tiết đom muối chín năm đó là đồng nạc cao tị bay đồng nạc cao tị bay nấy
khmer chấp đam miệng bất chiên tì pin tích có phần tái quạt chấp đam ăn vọt tùm loa bây giờ sang tùm loa bị buôn chân nam mà phẩm bay chân nam lõ mà đòi vây phẩm buôn chân nam đọc chân nam đi có chấp đam ở luôn ai nhảy tại bờ à buôn chân nam mà phẩm bay chân nam đi dân áp vọt có đọc ban lõ tế mà đòi vây phẩm buôn chân nam đi dân tiên có đôi ô hạt xây bị chạy chồng nhận pra sẽ cầu ba trong hai an dập hấu mình nghe để tôi cả càng quạt bị khỏi khó nón nơi tập của bạn này quạt riêng quạt chạy cửa rộp nhạc đất tây chạy thông lai nhạc đất tây ní sắp tới chỉ đường môi của bà hay chạp đam yên priên chạy chạp đam rằng ngâm rằng lỗ u lỗ tuam chạy chạp đam miên phai nhạc hạp lờ rõm chạy hay khám mênh phí phẩm buôn chạy nam là chạp đam on chật ô lẹ cả ná on dây hộp châm tê chẳng đa on lên mực châm tê một hiệp dương chẳng tới ai láng chạp đam một hiệp với nhau lẹ cả ná lên mực châm vinh hai chẳng đa lên mực châm vinh hai chẳng tới khám mênh được nông bấy chạp đam đó là phai nhạc hạp lờ rõm chạy đối chứ này đó là tầm nạc cao tí bay phẩm buôn chạy nam láng ní khiêm đang thảo tầm lọc của quán miền lọ hơi miền tầm lọc em dương nơi lại xa tầm lọc ở đây nơi bằng hai sợi đây sờ lạnh ở đây và lầm lạnh nơi pháp quạt ở đây thì dương sờ lạnh quá thì cái gì thay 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 nơi thôi chưa phải trăm thân bị sôn mà thay đã xa tầm lọc lọ tại mà đó là với phẩm buôn chứ nắm chạp ở đây bằng riêng quạt bị côn nằm lại chỉ vật côn nằm lại chỉ vật chứ mà nụ hay ở đây để khiêm vô chất tốc đại chuyên kế nên sẽ mẹp cửa xa thay mà đón chúng ai quan mở khơi cả ao rum chỉ còn nằm lại mỗi đợt thông một phát sinh đẹp chịu bớt mình đi tham miền bảy nhá mình tham miền tập bảy nhá ở group tế ở quan miền cả chi diếm ở quan chưa thả bảy nhá bốc chỉ mùi nằng cả chi diếm bốc chỉ mùi nằng sờ thò chỉ mình nụ lõ bay nắng vừa ở dưới khai chỉ mình nụ muối đá miền đầy sọc đông tây miền đầy thiệp khi ông lại nick trong prapi sài đôi chuyện đạt bạn ở hải chín năm lần tiêm bọc qua bây được trong thời miền cao rúng miền cao chi diếm là thôn câu giờ đây thì về được thông thì từ bây giờ con chắc là riêng miền giờ đây thì là miền sông lấy đôi chuyện đôi bạn đôi chợ sơ lõ và hai chị internet bên bàn nhà đôi việc đẹp đẽ hello mày đẹp bà sắp nhau bàn đấy bà chà xong to xong to ok ok chẳng là tao vậy mùi ní à vậy để chăm phát tao một phát cứ con lại chỉ vật ở quạt ở tầm lại từ lịch sáng sâu ở quạt tầm lại từ cái đẹp chi diếm hay đang ทอในมนุษย์ละอให้ทอทอมบพอดบอกว่ามนุษย์ละอคือเตรียมปรงเพียทอให้เตรียมเจ้ารบสลายดังคนเอาจำไรให้ดังเจ้าจุยเนี่ยเตยในจงเป็นครูนให้จงจับดามทราบชอบเพราะจมวยนั้นตัวเพลอมันจะน้องสมคุ้มอันนี้เอาไว้ในจงโยจะตกดาเตรียมเกมพอดเปียอยู่โซนชนะมอดับใบชนะโอ้งมันใบชนะจะได้มาเท่าไหร่ออกคนออกคนบอมโปรบนเทปการในบ้านเรียบร้อยในดำเนินการมวยมวยในการอยู่จะตกหนักเป็นผู้เมนนั่นก็คือจับเราเหมือนเต้นโดยที่การได้จับดามในอายุมีในทางต่างปีกอดการระหดออกใบชนะนั่นคือจะใบได้สำคัญเหมือนเต้นได้เป็นคล้ายกับได้อาจมันจะอยู่จะตกหนักแต่ทักเมนไปมันตอนเมียนบินในหรือก็มันตอนอาคาออบรมในนอนโพสต์ก็สาวโยนเองจังกำปั้นกิการโยนพอครูวิธีในการออบรมในนอนโดยแต่บองประบนเพจมาเลือกลายนั่นคือตัวบ่งที่ได้ยงจับเราเหมือนแท้คือการรอในสลายไม่ได้ทักกรุ๊ปดำเนินการในชีวิตในอายุบกวาดโดยทักปีการระหดดอกใบชนามหรือก็ปีบวชปีบุญชนามดอกใบชนามหรือก็ระหดมาดอกปัจจุบันนั่นคือในแต่เป็นต้อนในรูปผมมันแต่ปีแซงมวยนั่นคือการในใจเปลี่ยนสลายแต่การโกนจะเรียงรอดไงให้รอเหมือนแต่เปลี่ยนนั้งให้นั่งไงให้เอาไว้มือเทียบคือการได้เอาโกนนั้งในใจแต่การโกนทักไงนี่คือจิตไงทำไมหรือบางยืงให้ส่งเอาไงนั้นคือจิตไงได้เพื่อในเรื่องได้รอเหมือนพอนั่งไงจังกำรอเมียนการการหนุ่มวัดใบนั่งการลายนั้นให้นี่คือจิตกำรูรอเมื่อได้สังคมแทนเรื่องเหมือนแต่สำหรับนั่งอายุจิตกำรูบ้าน
là ngày hay là hôm mà đọc con thông nông vây ông muốn đọc cho nam rồi có đọc mùi cho nam nữa nơi mình to ca này vậy bạn hay nơi tại hay nơi miền mà cầm rạch tiếp cứ ca ọp rộng mấy con miền con được khoa dù bị tầm lại được bỏ chung vật là ngày mình ca phía diêm và đọc bà nhà tam thì dạ ca sạc ta đến sâu miền sở khoa miền đây nè chàng chẳng chia chung nội đại là ổ mẹn tế này xong ọp con bóng pro chán hay nâng bần to sạp bóng pro nơi tựa nâng cao tiệt. ចាចាអរគុណច្រើនមែនតើបងមិនទេតើមុននេះខ្ញុំស្ដាប់នឹងជក់មែនតើពីដំណាក់កាលនៃការវិវត្តរបស់កូនហើយតើក្នុងនាមឪពុកម្ដាយនឹងតើយើងអាចមានវិធីសាស្ត្របែបណាទៅតាមដំណាក់កាលមួយមួយនឹងហើយពេលស្ដាប់ហើយខ្ញុំនឹកញញឹមនឹងគឺនឹកឃើញថាប្រឹកមិញនេះនៅពេលតំណាក់តំណងគ្នានឹងបងក៏ផ្ញើសារមួយថាសូមឲ្យរីករាយថ្ងៃនេះ จ้าจ้าพี่ยงมันนักเคยอ๋อจ้าบองกับบองกับสายเมตตาจมูกพี่ยงได้วันตัวไปอ่านเฮานึกอารมณ์นึกมีอารมณ์ท่าอืมที่ถ้ากับปงการเนี่ยสมุกสมานมันได้อ่านซาตั้งครั้งสมัยรีเรียในขนมไงนี่มีอารมณ์ท่าสาวเหมือนแต่จังอ๋อคนเหมือนแต่ผู้กระจายกำไรให้พี่ยงเกิดท่ากับปงกระได้จีจานอ่ะไปให้ที่หนึ่งอาจจับโยนในตัวลึก ละออลอปีแต่เวียคมันยืนข้างดาวบงใส่ปิดนั่งบงมันเทสจ้ะแล้วนี่ทรงเงี่ยมาปองกาสปะคณะมันนี่เวียคมันยืนกับบานเลือกครั้งปีวิธีซาให้ดูบงโปรมันเทสบานเลือกทากาอบรมได้ยังพี่ยิมบัญชีในกาปลาหังซาน้องกาอบรมโกนั่งจังคณะจังตูสัวเตอร์ปองได้ท่าตาเบอร์ซันจีมีนกาปลา ហឹងសាក្នុងការអប់រំកូនតើវានឹងអាចមានការជាអធិពលអ្វីខ្លះដល់ក្មេងទាំងក្នុងរយៈពេលខ្លីនិងរយៈពេលវែងសូមនិមន្តអង្សុំអនុញ្ញាតអង្សុំអនុញ្ញាតអនុញ្ញាតទៀតពួកអាយុពេកអឺជាបឋមសូមនមស្ការដល់ប្រធានត្រៃសូមក្រាបថ្វាយបង្គំ ព្រះធិរានុធរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាពិសេសព្រះភិក្ខុមុនីពុទ្ធោសុភិវិស្ថាបនិកនៃធម្មកលាយធម្មកជីវិតហើយសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រទាំងអស់ជាពិសេសគឺញាតិញោមដែលកំពុងតែចូលរួមទាំងអ្នកសម្របសម្រួលទាំងវិក្កមិនទាំងទាំងពីររូបហើយញាតិញោមដែលខាងបច្ចេកទេសគឺពេលដែលអាត្មា បានស្ដាប់នឹងការបកស្រាយរបស់អ្នកគ្រូពេជ្រហើយនឹងបងប្រុសគឺអាត្មាមានមោទនភាពមានចិត្តរីករាយខ្លាំងថាបើប្រសិនបើមានមេត្តាដូចអ្នកគ្រូនឹងបងប្រុសណាអ្នកមូលរេតហើយក៏ក្នុងចំណោមនឹងដែរបើមានច្រើនតើកូនខ្មែរយើងអនាគត នឹងអាចคลายជាបុគ្គលដ៏ល្អនៅក្នុងពិភពលោកបានដូច្នេះហើយបានព្រះពុទ្ធសាសនាបញ្ជាក់ពីគុណតម្លៃរបស់មេត្តាបិតាប៉ុន្តែតើតទៅសំណួរដែលបងសួរគឺការប្រោសអំពើហិង្សានៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាប្រអងមិនអោយយើងមានទេដូច្នេះហើយបានមេត្តាបិតាត្រូវតែមានព្រំហ៊ានធម៌មេត្តាករុណាមេត្តាឧបេក្ខានឹង ហើយបើគិតពីការប៉ះទង្គិចផលវិបាកសម្រាប់ក្មេងនោះវាអាចមានទាំងរយៈពេលខ្លីនិងរយៈពេលយូរពីព្រោះការវិវត្តរបស់ក្មេងគឺនៅពេលហ្នឹងក្នុងចិត្តវិជាក៏គេហាមដែរគេថាជារយៈពេលវេលាដែលក្មេងកំពុងគេហៅថាទទួលថាពូជកំពុងតែដោះការណាយើងប្រើអំពើហិង្សាខ្លាំងទីមួយធ្វើឲ្យក្មេងនឹងភ័យណាបាត់នៅគេហៅថាកម្លាំងចិត្ត ความฟิเดนเพียบเจอแจ้งในครูไหนนั้นบัดบอมอันนั้นมุ้ยตีปีคือขมิ้นนั้นเรียนปีเยอะในอำเภอทางซ้ายของการปราอำเภอทางซ้ายของการกลายไปจะรับระบบบุคคลเนี่ยจังบัสนาเยื่อปราเยื่อปราอำเภอทางซ้ายไว้กว่าเจี๊ยกว่าถ่ายกว่าของการกลายไปจะรับระบบวัดวัดทมเตอร์เปลี่ยนวัดคลายจินเมดักน้อมหรือกว่าวัดคลายจินเนี่ยครูหรือครูหรือกว่าวัดมีนโกนหรือเยอะ គាត់នឹងប្រាប់អំពើហិង្សានេះជាការប៉ះទង្គិចនៅក្នុងការរៀបរាប់របស់ចិត្តវិជាប្រពុទ្ធសាសនាក៏ដូចគ្នាដែរហើយការប៉ះទង្គិចមួយទៀតនោះគឺភ័យគឺភាពភ័យខ្លាចគេហៅថាការបាក់ទឹកចិត្តជាដើមឯនោះគ
cứ miền bị bút tham ban chụp không ai chơi tham ban chụp tập xong rồi đội kia đấy về để cùng một đài vào ở bờ thằng xa nơi con ông té rồi có cùng một đài nó chụp kia đòi vào biển mình o thật ra chỉ là nước có chỉ cam bắt tổng kịch khăn một phút nơi con ông ở rộng rồi bỏ không ai chẳng té tôn nơi con ông sống luôn ý tèm nơi con ông tu sinh đạt về bồ tát sa sơn á té tôn nơi con ông chất vị trí cái bàn bảo hà nhé từ ca miền bắc tổng kịch khăn na xong ra cả ảnh vật và bọc mê chẳng phở cái chẳng phở chất chi phí xe hướng cực phở chất phở lòng rồi bọc mê bộ chẳng hạt mà miền miền tài ca chỗ rụng tân cái này không có con lông cha các bác nâng ngay nhẹ của phụng đạp cam bị thi thom tôn tình ý tự tiên đập bót âm phí cao của rung phốt tam phần lông phó chẳng lông cha bàn lực là ngay ca ca pra hăng xá cư chìa ca đà mình cố cả là ấy cả hàng sau này thì nấy cứ miền này khác gì cả đã phơi ao lời cài thực chất nó còn tổng kết ngôn ngô mình bàn để vậy đó trong nội đại thà đôi cụ thì họ được bảo vệ bàn lời chỉ đàn thà miền nục bỏ tôi để có bài luôn nó cứ chỉ cả đặc biệt này nó ngàn nó bị chờ được người để lại rồi bị thà hàng sau miền này thà nó phá bỏ đó cả lời chất bỏ nền tràn để ai phơi ao đọc cho tôi không ở đó ngay ai đang có thật thằng xa nó về để quạt bàn tình vầy thông tới được quạt miền côn quạt ai đang vầy côn quạt đôi để quạt bàn đọc từ thua rồng tôi phản phì nơi của mà được hiệp chẳng chẳng ọp của lùng chắc chắn hay cái này kế quý dương ủ tiêu hóa đôi bọn quạt bàn được làm chẳng chẳng cả nà dương bọn đốc nơi quý đó dương là bàn phò lọ ni hai chế tụ sản nạc là bọn rạp bọn sản sản nạc đôi chân này hai ạc mà xung đi bộ rạp rạp nhiệt nhôm chỉ đẹp căn bộ sản sản nạc hà con rồi bảo dương có rõ rửa rõ cứ thật nơi lơ cả đợt nông rồi bảo dương này đối chân này hai bạn không bảo bột sát sát nát có đau sẽ đặt sẵn khả năng nông ca thay đại xa bây bạc dùng chân bọt tra bọt trầy vì bố hai đồng ấy cứ krom krua xa nhưng ách bà bịa thà chia rôm chạc và lần nơi mở lúc xong rạp xong cùng chiệt cả nà bọt tra bọt trầy rồi bảo dương miên tay chồng này đấng mà miên con nó thoa nông phong luôn tế bề đại quạt cho thời sống cùng quạt thưa ca bẩm ra chết bẩm ra sát sát cứ ắt thì bỏ ắt rồi bỏ qua có ai chết từ lời sống cùng rồi còn nơi lời cầm hôn rồi bỏ qua đại đôi chân này prapo sát sát bẩn chết sống khăn bẩm phật không ca chân chân bớt tra bớt thấy cứ bỏ ăn ở dưới thưa từ tam thọ chân nơi không sakila cắt sâu nát mà và lấy ở sở chí bác không đi xa khả năng xung tố lấy nâng bóng là sự kia sinh đá lô và đất sốt nâng rõ ông bàn trắc xong đại anh tha cứ tuôn này tiên rồi bỏ bộ mặt đáy miên pram miên pram thì muối cứ chia diêm là ôi chia diêm là thay là xa bọt ra bọt trầy nâng mình ôi sang ổng bơ ạc rõ là đôi đồ cụ bọn bệnh bà lực làm chứ cứ chia diêm là cứ ca lê hạ bóng đi khắp bốn nâng bọn tôi bảo cứ chia riêng ao bọt tra bọt trầy nâng sang ông bơ lọ na đôi chỉ cắt thì nhiều thoa thoại cũng cùng miền đà bảy đa na mà nhắm bài toàn bê khơi chặt tôm trên cửa rốt miền mê ta đôi bọn bàn lược chỉ đá nó sắp tay trên chuẩn nó lọ đại dương trâu bằng riêng cồn nè trâu bằng riêng cồn ai bọn tôi bảo tiện nâng cứ trâu bằng riêng nơi chuẩn đi nhà bảy mùi cái lái này cứ tẹt toàn từ nâng cao ông rôm nâng hai na bê để qua thôn hay chỉ đá ông chúng tới dương trâu bị chun tới sả la ý chỉ đạo chân tử hay chúng nói tí buồn cứ tệ tôi không tự nâng cái hào thà từ procol đôi thà từ việc chọn đặc biệt là đặc biệt là sang cuối từ việc chọn chỉ biết áp bì bì nào quạt hay trong cào cũng cứ từ procol cái hào trọc sản phẩm bao nhiêu nữa cứ chạy trong đây trọc sản phẩm bao nhiêu nữa ở miền hết smart này ní còn tại chỉ cô thoa nước nông số tế còn tại vậy mà chọn mình chạy chúng nói sản khăn lúc cứ bọn bằng điện ở dương ở côn dương nó qua thảo vầy tới chía ông bơ ạc rắc ở vầy tới chía nà ông bơ lọ đôi bàn khu lục rù bàn lược làng chật hơi ca nà dương bàn bọn đọc bụi lọ rư gò bụi tham biên cùn ở thoa khu nông chật ở bạc quạt hơi dương nâng bàn phòng một quên hãy đi khu nông bạc bột sạch ná bàn rì gọm chân cứ bê đại dương chặt tư quạt nâng mơ dương quạt nâng phơ cách ca dương quạt đường thay ra xa đoạn lây krom krua xa hay bằng toàn một tiếng lúc cứ
គឺពេលដែលយើងណាពេលដែលយើងស្លាប់ទៅឬក៏ពេលដែលយើងណាចែកដោយថាកាន់ធ្វើការបង្រលោកទៅគាត់នឹងធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសកុសលឲ្យយើងអញ្ចឹងគុណធម៌របស់កូនទាំងអស់នេះអាចកើតឡើងឬគឺអាស្រ័យដោយសារមេត្តាបិតាដែរបើសិនណាមេត្តាបិតាមិនបានធ្វើកតាបកិច្ចរបស់ខ្លួនឲ្យបានល្អទេគឺផលទាំងឡាយនេះមិនអាចទទួលបានទេដូច្នេះនៅក្នុងទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គបានបញ្ជាក់ថែមទៀត គឺថាមេត្តាបិតាគឺជាបុគ្គលដែលមានឧបការៈច្រើនណាស់ណានៅក្នុងសុប្បតិការសូត្រព្រះអង្គសម្ដែងថាមេត្តាបិតាគឺជាគេហៅថាអាបាតកៈពាក្យថាអាបាតកៈនេះគឺជាបុគ្គលដែលណែនាំឲ្យកូនឆ្ពោះទៅជីវិតល្អប្រពៃណាបើន័យសាមញ្ញខ្មែរអាចប្រាប់ថាអ្នកថែរក្សា ຈັ່ງການນະແນ່ຖ້າລະສາຖ້າລະສາຕ່າງຝ່າວກາຍຖ້າລະສາຕ່າງຝ່າວຈິດນະມີນິທາໂດຍປອງພະບານຮຽບຮອບຈັ່ງຄືມີດາເມດານັ້ນພະອົງສົມໄດ້ຖ້າຖືສົມລັງພ្នែកການພ្នែកຕັ້ງປີນັ້ນຄືເມືອກົນຈິດນະເປດໂດຍຖ້າລະຮົດຕັ້ງແຕ່ກົນນັ້ນອາດຖືກິດການໂດຍຄົນອ້າຍບາດນະພະອົງເອົາຍຶດຖ້າຕາມຖ້າລະສາຮົບຈັ່ງຕ່າງຝ່າວກາຍຕ່າງຝ່າວຈິດນະ ពន្យល់អីជាដើមចឹងទៅក្នុងសង្ខេបសង្ខេបតបនិធិពោសកាមានន័យថាចិញ្ចឹមបីបាច់ណាទាំងមហូបអាហារទាំងចំណីផ្លូវចំណីផ្លូវចិត្តស្មើបាននៅឃើញបងស្វីពេជ្របានលើកឡើងចឹងគឺបរៀនឲ្យអង្គុយភាវនាបរៀនឲ្យដូចបងប្រុសបានលើកឡើងចឹងគឺបរៀនឲ្យមានចំណុចវិជ្ជមាននៅក្នុងជីវិតអញ្ចឹងក្នុងពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គឲ្យបណ្ដុះណាទាំងយើងផ្ដល់ទាំងអាហារយើងផ្ដល់ទាំង អាហារផ្លូវចិត្តដូចជាការអប់រំជាដើមចឹងទៅណាដល់ចុងដល់ចំណុចមួយទៀតព្រះអង្គបានសម្ដែងថាអ៊ីម៉ាសលូកាសទស្សៈសេតារោនឹងមានន័យថាឪពុកម្ដាយជាអ្នកឲ្យកូនចៅនឹងស្គាល់ថាអ្វីទៅពិភពលោកចឹងថ្មចង់បញ្ជាក់ថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូមានតួនាទីបង្រៀនមែនប៉ុន្តែដើម្បីធ្វើឲ្យកូនយើងមានបទពិសោធន៍ច្រើននៅក្នុងជីវិតយើងត្រូវតែណែនាំឲ្យគាត់ស្គាល់ថាអ្វីទៅ លំបាកអ្វីទៅស្រួលដោយបងអង្គពេចបានលើកឡើងអញ្ចឹងយើងពាក្យថាយើងអ្នកមានមែនប៉ុន្តែយើងមិនអាចឲ្យកូនរបស់យើងនឹងស្រួលបានទេយើងឲ្យគាត់ស្គាល់ពីបទពិសោធន៍នៃជីវិតតម្លៃនៃជីវិតថាតើក្នុងពិភពលោកនឹងមានមនុស្សអាក្រក់យ៉ាងម៉េចមនុស្សអាក្រក់នឹងមានពេលដែលគេធ្វើអាក្រក់ទៅវាយ៉ាងម៉េចពេលមនុស្សល្អគេគោរពយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងគឺអ្នកដែលឲ្យកូនស្គាល់ពិភពលោកមុនគេនោះគឺមាតាបិតានឹងហើយ អញ្ចឹងបងអង្គក្នុងពុទ្ធសាសនាដោយសារហេតុទាំងអស់នេះហើយបានព្រះអង្គសម្ដែងថាពាក្យថាត្រកូលណាត្រកូលអាចគង់គួរបានពេលដែលមានដាបេដានឹងប្រកបដោយព្រំវិធី៤ពិសេសនោះគឺមេដាបេដានឹងជាគ្រូមុនគេបំផុតណាបង្រៀនកូនឲ្យស្គាល់នៅបទពិសោធន៍នៃជីវិតហើយបន្ទាប់មកទៀតនឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងថាមេដាបេដានឹងជាទេវតាដំបូងណាហេតុអ្វីពីព្រោះថែរក្សាបីបាច់កូននឹង ទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តចឹងស្មើចង់បញ្ជាក់ចំណុចនេះឲ្យយល់ថាគឺយើងបង្រៀនកូនមិនត្រឹមតែឲ្យគាត់ចេះទេនេះជាក្រុមពុទ្ធសាសនាដែលថាមានចំណេះដឹងមានសញ្ញាបត្រទេអ្វីគុណធម៌គឺពុទ្ធសាសនាសំដៅណាស់អញ្ចឹងគុណធម៌ទោះបីជានឹងមកវត្តក៏យើងអាចបង្រៀនគាត់នៅផ្ទះដែរហើយចំណុចមួយទៀតដែលពុទ្ធសាសនាចង់ឲ្យបាននោះគឺឲ្យបុគ្គលនឹងក្លាយជាកូនប្រុសកូនស្រីរបស់យើងនោះ ក្លាយជាបុគ្គលដែលមានកម្លាំងចិត្តខ្លាំងគេហៅថាស្គាល់បទពិសោធន៍នៃជីវិតណាថាពេលដែលពិបាកត្រូវយំណាយើងថាពេលជួបពិបាកក៏ចិត្តនឹងក៏ចេះសម្រួលអារម្មណ៍ពេលដែលជួបភាពជោគជ័យក្នុងជីវិតក៏សម្ចេះសម្រួលអារម្មណ៍អញ្ចឹងគឺការចិញ្ចឹមបុត្ររបៀបនេះហើយទើបធ្វើឲ្យបុត្ររបស់យើងនឹងមានកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តជាបុគ្គលដ៏ល្អទោះបីជាយើងមិននៅជុំវិញគាត់ក៏ដោយដោយ ថ្មបានឃើញកូនរបស់បងពេជ្រទៅរៀននៅរុស្ស៊ីឬក៏កូនអ្នកណាខ្លះទៅរៀននៅក្រៅអីចឹងហើយដូចញាតិញោមអ្នកថ្មស្គាល់នោះគឺគាត់បង្រៀនឲ្យកូននោះមានកម្លាំងចិត្តណាចេះបែកពីឪពុកម្ដាយចេះស្គាល់ភាពលំបាកធ្លៀងគួរលាន់អីជាដើមដូចថាពាក្យសាមញ្ញថាឲ្យចេះញ៉ាំបាយគេហៅថា hamburger ក៏ឲ្យចេះញ៉ាំញ៉ាំជាមួយអីបិលក៏ឲ្យក៏ត្រូវចេះញ៉ាំដែរអានេះហើយជាហៅថាផ្ដល់បទពិសោធន៍ ពិតៗដល់កូនហើយស្មើឃើញញោមម្នាក់នោះស្មើស្គាល់ដែរហើយជាដឹងកូននឹងហើយលោកបួសហើយលោកនិយាយអង់គ្លេសជាមួយបងជំនាញនោះ
hay bởi vì cái cô nâng chi cô nhạc miền mà đến tuần tới quát bổng liên ôi côn quát chi con tơ giờ là có tha ôi đâm tha chỉ vượt to su hữu trận dân mà trong bệnh trẻ tha tu sân nạc bộ phật sát sân cứ trở nạc nông ca chân chân bột ra bột trầy ní hồi hồi dương miền tràn hay tham sâm lược rừng đi biểu rừng đại tông bị prasama samput prong ông chỉ prasama samput nó thể bảo ông bởi dương kịch với chia bày đa đó lòng phát được nồng lô bề đại của ma ra các sự bạn chia bè hắn bề đại lô ban và số hai ban về chôn một một phần pi nắm lô chia bè hắn hai bảo ông ở thành viên ấy cứ không còn pi tay để bàn thảo bảo ông nhau từ vào hòn đá ngay của lục tu chiến kế này lục đáng vô trong này đi vô tầng hai nhà từ của ma ra các sự bạn từ hai chúng nói mới tiết đại tham ban sắc xa tới cứ nực nồng kia tha muối bèo hòn bê đại lục tra đấm cái hai ta pô nửa bịa trầy ó bê đại lục pô bịa trầy ó nó lô ban mình chạy vì côn đồng lai rồi bỏ về sa mà sam bột bê đại miên bong pro rồi bỏ lục đánh lục chân bị bọt lục ban lược côn đồng thoa bỏ về sa mà sam bột thả về sa mà sam bột ban mốc chật chật ạt mà chật nhóm hai của ban vô cái hai ta của hoa rồi bỏ về sa mà sam bột nước mốc ông ai các bà nhóm hai của đất bay nhóm tứ từ vọt bình chân cho mình chạy tha đây sẽ đây sờ lan để bỏ ăn từ bỏ ăn tay để miên so bây để trong cuộc không mấy có bỏ ăn miên đấy chân ạt mà cho mình chạy tha cứ ca chuẩn chân bọt ra bọt trầy ní cứ không phải bọt sát ná cứ bằng liền hỏi dưới miên quân ở thua cứ quân ở thua này trời chanh bí miên đá bày đá bởi sân ná miên đá bày đá mình miên thế còn còn bỏ dưới còn mình ai chẳng ra nữ quân ở thua bản này chẳng hạt mà miên tệ bản này bỏ riêng dù tí Cảm ơn thiên là ổ bà con là bất chí miên sạc xung khám mẹn tên là bỏ ông bàn chạy ông lệ ông phi tuôn tì phạm giang tăng quân ở bà bọc kẻ xa mà xong phút nâng ngày khổng nâng cứ miền dùm nọt vẹt quán nâng ca cứ những mấy tàu cầu nâng score nâng ông phư ạc của xó hay nâng xong khăn phút cô sang nâng cả phư khu những mấy đồng bây dân sang nâng ông phư là ô hay nâng ca chạy ưng lên nâng chùm nẹ đăng rưu cô chùm niên đó côn cả việc trong chí vật áp bìm bìa rộn tiền chạy trọc này xong khăn chạy ở xa xa kia mình mến thả cầu trọc bản sang cầu trầy bản tất ý cứ ở đài ra chứng là tạm phút ở vạn nó cứ miền ca do sự tục đạc ông phì tuôn tiền bỏ phục đài thầy bỏ ông bàn cân là chạp bà rộn chung đọt môi đây để bỏ ông lược đáy cứ vẹp con nâng clear để thả tập cầu ai khổng phúa cứ phê nà đài miền nà bình đá miền nâng phụng vị hiệt hòa cái này cái này cứ lo mình tên rồi đại việt không mình khẳng đám của bạn lớp là khâm sùng khăn không cả học rum bộ thị đá nó của bạn châu là cả vừa những mấy mình đọc côn chạy là cả sai là bị tà thua hay cả chạy cũng lẹ được đây sẽ lại chỉ được chạm nó cứ được không trung bị hiền thua này hào chẳng cái nào học của mình tên tiên hay không nó có chạm sạp cho từ bọn đá cứ kẹt con đi xa tạm cột phụt ông bà nó có bà nơi ông bị tuần tiên là bà phụng ở đây hay phụng ở đây cụ tại ọc rung côn từ tàm phụt ông bà nên còn tái trong đằng đây thà bởi khăn ông cạnh này phụng đài trong ọc rung bạch nít thà ta cua chắc đang dạng đồn đất hay ta cua tại chắc đang phê côn là rụt phần man thông la ưng và dạng mết tu với dân dạy ông bị ca sau mà tiên sơ lại chị đào nó có cả bạc được bạc mua cho muốn nó dân tay đằng hơi ở phê khác miên tu sử nạc thà chăm cha chăm riêng thôi chăm chị đào chăm ta ta sự nghiệp không niệm ở cùng đại nó cua chăm ta còn thông đằng cái đây tới chăm phải riêng cố nó cứ dạng nào ở xong xong môn tiền bộ xong môn đi lọ đôi giờ tham ban lược lan vì môn chấm cứ dương còn phong tận đằng pui lọ cái nào dương đằng pui lọ dương tới khi chim còn thay ra xa pui nút đòi đòi thua đài còn lòng thua đài chứng miền đàm bây đà đài prạch na trong ban bột ra bột rây lõ xâm rạp bột bột sạch ná cứ bỏ ăn ngồi dương mi đưa thạp chi chi miên khuôn thua môn bê đại dương bộp tây bộ tiên thể nọ đưa thạp ngạc miên bốn nâng chôn một bà đề cho bà đề sẵn thịt nơi khuôn tây rồi bỏ dương bê đại dương bê đại cô nâng khuôn tây của dương ạch an của dương ạch sang bơ lõ chứng cứ bơ lõ nó nâng miên ở thịt bộ đoàn cô nâng chứng bê đại quạt bất sốt lá
dương khi dương thừa ông bơ là o là vô chân tới cứ chớ cứ gì cái đây là o non tập bột sa sna ông còn liền ở dương tiếng người ta vậy đà nên khi dương rập rập chỉ vẫn từ tam thoa môn pê đá bột ra bột tây nút cho một vấn đề sáng tiền nó chân là hốt dương thời chúng này về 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 liền là hốt bị cướp mà ô thì họ xả máy đôi chỉ dương đam đam chơi chân cứ dương vô cọp một thái cứ dương thơ thay là sao là hốt toàn là đam chơi nâng thống rư rừng ngóm tu đau dạng na tu bây giờ cho phăng dạng na mình ai bằng phăng đam chơi nụ bán dạng na mấy ca thay là sao bật ra bật trấy trấy thì chắc đau là hốt đó bật ra bật trấy nó miên cầm lăng tiền phơi cái tiền phơi chật làm bây problem này không chỉ có một bà chứ không có thoát thì dương trời chạp đáng muốn phía là dương miền tây phụ hệ nó là cái ngàn tham miền tây ca chỗ luôn bà năng bộ Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Mình đi thang phí bà đài, khuôn chí bà đài để bàn tăng khoa nâng tâm tất ở ạch thuộc bàn lực làm được sạp đà môn đá để quan tâm đến cả miền tỷ phú nâng cư bà đài ạch chạp đàm an sư phơ có rừng ngã để chọn ở khuôn đằng chân mình đi thang kê bàn chiếc nâng bàn đăng nâng tăng kì kê nâng không tầy nâng anh chân châm ra vầy tới có chuộp tên đằng ca dốt đăng tìm xê đài nâng ạch đài miên lạc nạ trời trời chiên kia bà tò mình tọc họ bà con lùng chặt chán hay nâng chia mình to tiền ấy cao vị thị bao dương nơi miền sơn núi chia mình to tiền từ cam việc mình đái hay trong lúc khơi miền nhẹ châu đá nơi trong cam vị thị ngày ní lục sầm bát mà lực làm pi pa nhà hà không thua xa đại pa chạy bòn nâng ở cổ mặt đài hạ đôi chia mình sơn bàn bọc pin tu nịt tin nơi trong cao ở vùng côn ở tòa lề thì tu tới quạt bàn tóc côn chia mùi nâng con chùa đường dây ta rồi có ông phu mi rồi có nẹt mờ thai sen đà phơi cho nụt tuần thì tin chân rồi sao thà cùng một ai từ từ một bên càng người ngay rồi có ai thà còn một bộ càng người cha được nông ca rồi chùm nổ lần hay mùi bên tiếc đại cho cái mùi nắng bong pro bồn thế đại ba lực lai ông pi ca đại dùng cho tốt đại pi đầm bông được bong quay quay cộng mà nó cứ sùng khăn lên tên đầm bay về quạt thông lá cứ nghe và đá lên nghe nghi tu miền chẳng hạn nhom trong lời sùng lùi bằng to tiết để ta thà cả này nên cả tràn mình tén hay vua xa chỉ tràn mình cả rồi bà rắm cứ không đại rừng rú hay bà và đại cứ bị bà được nông ca tu miền quạt rồi có chọn ở quạt lõ bên tai quạt à thà miền ca trùng to rồi còn mình vừa tạm mình chẳng nữa rồi còn miền ở tại trên đập treo chai rồi có to mà to co được về cùng đại anh chẳng là ngày chẳng ở trong khu trong nội ní nhom tôm sùng cô sùng lùi đó bằng pro bằng thế thà ta ta cua miền bị thiệt đôi mặt đây pru để xa tha và hai chi mình bàn vừa ở lõ tăng bị đàm tí người ta lấy chưa thật đo sai vậy pru ở lỡ phải nhà hàng mà đo lên chẳng thật đo sai bạn na cho mùi nâng nông sản kịp đấy mình của bạn nông ca ở đồng nâng ca sông chơi con mà ở quân bọn hay phải cùng ông cha hay chỉ một số bọn ổn đó nên mình biết video camera không bọn tôi ba camera không Dịp. Chị tôi thấy mấy nhờ được khi mục tiêu bị đám như vậy đang bị xôn cho nào đó là bây cho nằm hay hay đó về mấy để chạp đám to và to mọt cho mùi dân cho nên bấm phát chị tôi thấy mấy bị dụ bấm bốn cho nằm là đọc cho nằm thì bố mấy nhờ bây giờ dễ ở phút mà đáy miền ở tập bộ từ lực con từ tay mùi rồi phía rồi tay mà đón bị xôn cho nằm đó bấm bấy cho nằm nên là khăn ông là khăn ông cao bồng tam bài chất bị chia cao thì quạt chất bị chia là bọc của má ở vùng mà đái thì son năm đom bảy năm đấy dương miên ở tập bồn mười rồi phía rồi từ lửa côn hay dương dây xây tới cửa côn sắp dương đại phía tràn vùng bốn năm láng có chập đàn mò từ trên mười dương người thanh ô kêu nhau bằng dây chằng tê nẹn đi ăn dây chằng tê nẹn đu ăn dây chằng tê papa mình dễ chân mà mẹ mình dễ chân có chắc là mò thịt chê bảo vệ nhé mò ấy thì mùi dưỡng này với đề dương do chất tục đạt một phát mình để chắc là to mùa thì mùi dưỡng rừng mùi đề kê thịt chê cho dương phương một phát cư ca đạp qua đòi dây chất tục đạt
ông lấy cái prapi empathy phong mà đái tới tầm miền empathy tới tầm miền cái yol đăng ở si chấm rơi từ lực cồn xua thạc cồn nâng quạt phong tại bà rầm rừng ấy sẽ kia chỉ tầm rơi cả bọc quạt sẽ kia chỉ cả lực thực chất bọc quạt sắp quạt ở yol hay bữa sau bên đây dương sắp quạt can để tràn quạt như vậy mà can dương can để tràn à bên đây quạt to và chúng người dương được cái ấy nè dương nâng dồn quạt tràn hay bên đây để quạt mơ khơi thì dương nâng chỉ mình mua để có phong sắp quạt chỉ mình mua để vô chất tục đạo vì bánh hà bọc quạt quạt nâng xong dự bó dương này xuống tập bà rồi có mạng mạng con của thương mách ở vậy nơi ở vậy để con mang phép tự hỏi anh đang dùng như là cả đó ấy tới cái quạt tự tu vô bàn đại nhóm khơi ba nhà hai trang nhóm chưa có phong mà đại trang đại mà chnăm trong cầu mà chnăm cả là trong cầu này bị buộc chấm phơi sự khác sự lạ trang để tông chùm môi nâng cao ập rung của má tam bài vị chia sẻ phong mà đại trang còn ở chi yếm đáp hay nâng dồn bị côn để phía trang có trong giấy sẽ tới côn tới tại phương tám côn tới tại đáp hay côn tới tại đáp nó không bạn được bọt hôm nay nhưng sắp ngày ní bạn này thì côn tới tại phương tám con sẽ làm mai nè con nè bạn này là con thử phơi tạm mai con sẽ làm ở nè con nè con trời thử phơi tạm ở hay dương áp chi dương yul bị quạt áp chi dương yul bị cái đây mà ram bọc quạt bị thầm rơi cả bọc quạt để hay áp chi dương co sang từ nốt chân mùi quạt đâm bay ở quạt mình dây mùi dương ngồi ó hay dương chặt đám bị phía xa chỉ mùi quạt hay chui quạt mình rương khmer đều ở dụ đập bay đập buôn đập ram chín năm lang hay chặt đám to vai chân này ở vây đã phun mà đai trời vô chặt tục đạn phơi bom hot sđap quạt ở ban tràn một phần hay từ trăm tha rolls ấy để dân thì dây từ cam quạt bởi dân bởi sân dịch quạt ắt ba ắt sna sông dân thế đó à vậy để dân dây từ cam quạt bởi sân tập hiệp từ tại small zone phía rồi dây châu để chịu sđam chân để chịu chuyền thì còn một cái bởi dân sđap quạt ban tràn một phần hay về để quạt sông giữa ball dân với nhà vậy để dân thì dây từ cam quạt dân ban từ tại 100% ពីព្រោះ គាត់ ស្នើ សុំ ហើយ យើង យល់ ពី គាត់ ហើយ យើង ផ្ដល់ ដំណោះ ស្រាយ នឹង ជូន ទៅ គាត់ វិញ ដូច្នេះ ចំណុច នេះ សំខាន់ ណាស់ គឺ ការ ស្ដាប់ ឲ្យ យល់ ពី កូន ហើយ បើសិន ជា យើង ជួយ គាត់ អត់ បាន ទេ ជៀស បំផុត កុំ ប្រើ អំពើ ហិង្សា ជាមួយ គាត់ ពីព្រោះ ជា ហេតុ អាច នាំ ឲ្យ គាត់ មាន ផល លំបាក នៅ ក្នុង ជីវិត របស់ គាត់ អាច đó thứ ba khuôn anh chắc đam bác qua đó phải nhạc lời làm si chùm rơi bác qua này lo bấm phát rồi nên là ở thay chỉ counselor chỉ ấy để quạt miền tây ở chùm niên kháng không mình quay chùm tung đọc cho nam là ngày ní ở quạt để đạp rừng chùm mươi nào phục mà đài nâng tư hay sọc chất từ chạy bụi cho mấy bụi chùm phi diêm chui hay bụi dân ạc ra ca phá để phía chung chỉ lôi cả y tế ở đây dương riêng trong phía về lìa xóm xóm nhưng khi dương chui đây bọn hãy phục chung chui ở phong mặt ai mà chỉ luôn để quạt phục vạ cho mùi nâng khôn quạt để quạt bàn chui đấy tại áp hình quân lõ tới phí xôn chân năm mà đó đọc mùi đọc phí chân năm đọc phí thông đi tới có chạp đàm khoa chạp đàm hàm tới còn mới khởi thả cô nâng miền à vì bởi lực chạp đàm to và miền bỏ tự cam khăn mà vĩnh chỉ hai thư vời miền thiệp lõ có co rồi viên ở phong mặt ai hay bạch bạn สปอนอะเพียบสนับสนุนจมูกគ្នាนะคลีนติกม่องติกม่องติกม่องโลดออฟฟิลมวยอาจออฟគ្នាอาจจองធ្វើบาปគ្នាទៅវិញទៅមកก็មានដូច្នេះដូចកន្លែងដែលបងក៏សួរមិញនេះអ្វីដែលសំខាន់បំផុតព្យាយាមយើងជាឪពុកម្ដាយស្ដាប់កូនឲ្យបានច្រើនបំផុតដែលអាចធ្វើទៅបានហើយពេលដែលយើងស្ដាប់គាត់យើងជួយដោះស្រាយបញ្ហាគាត់ហើយស្ទើរតែមិនចាំបាច់ឲ្យយកបល់អីក៏គាត់រត់ដំណោះស្រាយចេញខ្លួនឯងបានដែរហើយបើគាត់សុំយើង ແລະតែគាត់ប្រសើរបំផុតអានេះតាមចិត្តវិជាតាមវិជាសាស្ត្រទេហើយខ្ញុំជឿថាព្រះសំណាក់គាត់ដំក៏ព្រះអង្គធ្វើអញ្ចឹងដែរពេលដែលគេកំពុងតែតវ៉ាខ្លាំងលោកមិនដែលផ្ដល់យោបល់ទេលោកសង្កេតស្ដាប់ហើយលោកសួរលោកស្ដាប់លោកសួរហើយស្វែងយល់អំពីបញ្ហារបស់ អ្នកដែលមកប្រជុំជាមួយនឹងព្រះអង្គនឹងរហូតតរគេរដំណោះស្រាយឃើញខ្លួនគេហើយគេដើរចេញទៅវិញស្ទើរតែមិនបានទទួលពុទ្ធវាពីព្រះអង្គផងសំណួរហើយនឹងការស្ដាប់របស់ព្រះអង្គហ្នឹងគឺជាមាគីមួយដើម្បីជួយរំលែកទុកជនដែលកំពុងតែមួម៉ៅកំពុងតែវឹកវរនៅក្នុងអារម្មណ៍ក្នុងស្មារតីនឹងបាទហើយឪពុកម្ដាយគួរតែដើរតួនៅក្នុងទម្រង់ចឹងខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងបាទអរគុណ Chà, chà, xong ọc con bóng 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 thề chán
chúng mình lo mình tên các con tên là ca snap đòi dục tục đã hay snap ở dưới nơi quan nhà hàng ở bắc côn cả chúng mình ní mình đi thay con tại ca snap nó có ai thay chưa đầm nó sai sơ ta thành trong ngày chẳng chúng mình đại bọn con lực lá mình đi thay chui quát chui đòi ca snap đòi dục tiếp tục đã hay nâng đòi ọt một hay và sân chỉ ca xong xong nồng phô ở miền chia đầm nó sai cùng đại khu tại áo tam từ tam lại thị xã này rướng hay và sân chia rương thua thua rồi hội đôi tham cùng một đại mình ai đo sai cùng ai bàn thế cứ treo tài rồi nhẹ chui bị cru dịch bò nhẹ đầm miền trung này tăng cao cru dịch bò chàng chăng ở sông ao con bóng pro chan hay sông nghệ từ bong trời phết đầm miền bị sạt một nông ca chàng chăng bồ thị đà nắng bong trời vô chẳng nào đai được về đài côn được về đài quạt chặt đam rừng rút được quạt to và được nông rừng đầy muối đài cực hà ai nằng ai nằng vơi dư của bạn được nông ca ao rừng quạt chăng sông bong trời chui đò thì bồ thị sa được to công nhận dịch bò nè chào con ơn con thiền là ngày bắn thêm lơ ở vậy đại bồ bàn chân áp rong thì khẳng đàm hãy có chạp rong đại lục ở vân thết bàn được lang thà dương đa tu chỉ nhẹ sạp quạt đôi nên nhóm đái cứ đa tu chỉ mật rồi bỏ quạt đồng bày sạp rừng ra rồi bỏ quạt cả vì con được mình mến là hốt đỏ là chẳng đái cứ thở ca thì dây quạt ông phí cu chỉ vật ấy chẳng đại chạy đàm chẳng thế nào dương dễ chê đôi chỉ mật để thư chẳng nát đồng bày quạt tục chất thà dương ai chỉ mật đỏ lõ rồi bỏ quạt mình mến cầm nếp mình mến bình chìa cả đã vì nấy cứ vì vì nấy cả mình chia đôi lục lục bình thể lực thằng lời những con thơ tại sập mai con thơ tại tàng mai group rừng group ra tận ở tái sầm rạp dương miên vì nấy đi cứ xin hay cả ra từ đồn cắm cứ ở vậy để nhầm lực lang thằng lời để nhầm miên con đồn bỏ tứ tứ cả con nó không lại nâng cứ tiện tân nâng không ai để phép rừng rừng rồi bỏ qua nâng ngày vì pro dương miên phép tuần plon và em là ham miền vì nơi ấy nà này hết tận tai quạt nâng nơi ta chỉ không ai đang mình sắp bằng quạt nơi ta lùi rừng lùi ru chè che miền nè mình phơi lùi miền lập bách lập bưng ni lập bưng nu lùi phơi ni phơi nu tam ta chỉ là không ai tái ở vậy để khi mà ai phơi bán còn tại cùng lá quạt muối cứ chúng nó trong khói cứ à con thuộc những túi túi nâng khăn chỉ lộ vai nở lơ cái nào bắt bắt chân tới đâm bơi bị nhẹ ở rắm thang quạt cùng con cái thưa nâng ập trầm trời tê hái mẫn và nâng tê dương thờ bởi dô hạt phá quả tiệt bởi dô hạt phá ta chụm nội mùi ní cư nhạc mạch tại bà quát nơi tè rưng ru mạnh ách ở cái khai ban tiết dương thờ tè tam đàn quạt mỏng tá quạt mạch xẹp cục mật phẹn nạc là tì kháng ra quạt tờ chụp rừng ấy khăn là bị phục lục kháng ra chân follow up tam quạt mở đồn chỉ bị đồn cục mong cư cái hạt hạt đụng về quạt mong riêng chứng cư dương chấp đam tam khởi mà cứ bạc lan tới từ sừng ngón mơ sẽ là riêng ta quạt trên màng ná tới tùy ná chẳng mệt lá chu mẹ nạc là chân chân thử ta tam ở chuộc cất cất chân mà về được quạt về sạc xà và tôi bị nó mới dừng đừng dừng ai đáp qua làm miệng bàn ha dừng dùng mong ôi cho như vậy vì thị xa chừng mới quạt lẽ cả nạ chi mất hẹ chị bông chị bảo ôn hái xua quạt ta quạt sầm nồng bò ấy hay dừng sầm nồng bò mệt chân dừng thời ca xa mà tiền ai quạt rồi đã quạt sầm nồng bò dừng dừng thời ca ai quạt đòi miệng lẽ hàng và tôi mới dương có thời miên ở cái hà thà có buôn cho bao bao dương đi ca dương bị mình với nên ta ở cọp nhà lỡ mạng chẳng chẳng mạng sản phẩm của ai con phường trên một bên bàn tay được ở dương mà nhẹ vẹt cả đà chẳng ok chẳng và sân kia với bên nước còn ai vô prom chỉ mười dương này còn phượng bàn chẳng còn ok chỉ mười dương này chẳng sản phẩm để rưng rung khăn mình tên nâng thở ta ca tạm đàn còn ngọn ta còn bên ở vầy tớ sát cốp nẹ nà chụp hưởng ấy khá là tại bờ sân chỉ nơi thành chân tiên hay ở với người tiên trong cõi đạo bậc nhóm nữa cứ trầm ran mê tà trong cõi bồng phật trầm rơ cứ trầm ran mê tà cứ nó cướp về để khiêm maska phải một cùng tre cướp về để khiêm sang dịch đây là khiêm tai ao sôm ai côn mà đái ban dịch đây sọc ai côn chìm một bộ côn đó là ai côn sắp bằng cọp ở bộ mà đái cướp về lì ai côn sa thì chỉ bộ đó là nơi không sừng cùng tỏ tử sau bài con chụp tay mình lo, khuôn con có chỉ mình lo được gì, chẳng ở vậy để dương phương ở là tập hiệp tam ở vậy để dương phương không niêm chỉ mà đài chỉ ở bọc chỉ cru sa từng ao nắng cứ ở đây là vị thi sau cọp a hai cứ trong cai bọc phật đài kết thả câu nắng biết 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 bẹ cả đá hà sa hà sa bá chẳng dương ở đơn thà ta có tam dương ban phần này vì pro cọt với sắc sắc có miệng mật thẹ hài thống á nó có thống hay thà tí đọc tí bổng bố tìm bấy tìm bố nên cứ của bạc làm mình té này nâng chẳng tạm đàn follow up của tạm tí cả riêng sâu tạm tí mê riêng ảnh khổ gia và tỏa máu cứ dương bột xong chứ mới nâng chưa lơ côn pra tà nạ trai nâng côn ở
គុំមិត្តគុំប្រពុតវត្ថុប្រសងនឹងសេចក្តីល្អដែលយើងបានបំពេញនឹងការកតញ្ញូចំពោះមាតាបិតានិងកតញ្ញូជាមួយមនុស្សជុំវិញខ្លួននឹងលើកបុណ្យកសលទាំងអស់នឹងចម្រើនពីវេនេមេត្តាឲ្យកូនគ្រប់ពេលដែលយើងធ្វើសេចក្តីល្អនេះហើយគឺជាអ្វីដែលជាបទពិសោធន៍ប្រកបមក 100% អាចថាមិនមែនបញ្ហាកូននេះប៉ុន្តែវាទៅជាបញ្ហាឪពុកម្ដាយវិញនៅពេលដែលយើងមិនយល់ពីកូនអញ្ចឹងហើយបានតែគន្លឹងដែលល្អៗនេះខាងបងបុន្ទេហើយនៅបងសីពេជ្របានលើកហ្នឹងគឺសំខាន់ផងយើងត្រូវស្ដាប់ចាស្ដាប់កូនឲ្យបានច្រើនហើយហ៊ានកូនអំពីបញ្ហារបស់កូនថាកូនណាកូនកូនកូនហ្នឹងបានបញ្ហាអីគាត់ចង់បានអីចាថាប្រព័ន្ធមកមក ដឹកបងបងនេះស្វាគមន៍មកចូលកម្មវិធីនេះចា៎ក្រុមអាចថាអត់ឃើញយូរទេខ្វាយបងជម្រាបសួរមិនយើងមកទូទៅគឺបងប្រុសឈ្នីមានធុរៈបន្តិចហើយអញ្ចឹងគាត់ចូលរៀនយើងប៉ុន្តែបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងអាចលើពីកន្លឹងឬក៏ជាការ ដល់នៅចែកចំណែកនៅបទពិសោធន៍អល់អស់ក្នុងការជួយអប់រំដល់បុត្រធីតាទៅតាមកម្រិតធម៌ដែរចា៎ប៉ុន្តែបន្តពីនេះខ្ញុំសូមចូលទៅសំណួរសំណួរយើងចុងក្រោយនោះហើយបងជំនីក៏អាចចូលរួមដែរពាក់ព័ន្ធនឹងមិញនេះគឺយើងបានចែកអំពីការដែល ឪពុកម្ដាយត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចចំពោះបុត្រធីតាដែលគាត់មានអត្តចរិតអាចធ្វើឆៅឬក៏រងរងនៅចាប៉ុន្តែបើក្នុងករណីដែលបុត្រធីតាមានការវិវត្តផ្នែកកាយសម្បទាឬក៏ស្មារតីមិនប្រកបដីឬក៏ពេលខ្លះយើងអាចយល់ថាមានសភាពយឺតយ៉ាវចាអញ្ចឹងតើតើមាតាបិតានឹងគួរចូលរួមជួយគ្រប់គ្រងថែរក្សាបុត្រ តាមរបៀបណាដែរចាអញ្ចឹងប្រហែលជាជូនឱកាសនេះទៅបងឈុននេះរិសាបងទឹកចោលអញ្ចឹងអាចចូលរួមនៅចំនួននេះចាបងសុំជើញលើកហ្នឹងលើកចាលើកហ្នឹងសុំសុំសុំសរុបសិនថ្មីបាទសុំសុំសិនថ្មីចង់ឲ្យបងចូលរួមជួយចែករំលែកថាក្នុងករណីដែល ឪពុកម្ដាយគាត់មានបុត្រធីតាដែលរីថាការវិវត្តផ្នែកកាយសម្បទាឬក៏ស្មារតីរបស់ក្មេងហ្នឹងគាត់មានបញ្ហាមិនប្រកបដីណាមួយឬមួយក៏យើងហៅម្យ៉ាងទៀតថាពេលខ្លះក្មេងមានការវិវត្តយឺតយ៉ាវចាយឺតយ៉ាវអញ្ចឹងថាតើក្នុងនាមជាមាតាបិតាហ្នឹងគួរចូលរួមគ្រប់គ្រងនិងជួយថែរក្សាបុត្រដល់របៀបណាដើម្បីជួយគ្រប់គ្រងគាត់ឲ្យខ្លាយទៅជា មកទៅតាមកម្លាំងធម៌នឹងចា៎បាទអញ្ចឹងគណៈសុខភ័យបង្គំបងគ្រូហើយជំរាបសួរបងកន្ធានិងគ្រូពេជ្រហើយបងស្រីសុភីបងឆាមមិនទេផងដែរតើពេលនៅក្នុងចំណុចនេះល្អខ្លាំងមែនតើបងស្រីជាការពិតខ្ញុំអត់ទាន់មិនដឹងអីចឹងទេខ្ញុំអត់ទាន់មានកូនខ្លួនឯងចឹងអត់ទាន់បានយល់អំពីអារម្មណ៍ពិត ដែលថាអារម្មណ៍ពិតបែបជាកូនរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងហ្នឹងណាតែគាត់ណាអ្វីដែលខ្ញុំដឹងតាមរយៈបទពិសោធន៍ដែលខ្ញុំមានក្មួយតូចតូចដែលនៅជាមួយមើលការហៅថាពួកក្មួយតូចរបស់ខ្ញុំហ្នឹងមួយស្រីមួយហ្នឹងគាត់ការវិវត្តរបស់គាត់វាអត់លឿនហើយគាត់ចេះលក្ខណៈរបស់គាត់សម្រាប់តែការនិយាយរបស់គាត់ការដើររបស់គាត់ក៏ដូចក្មេងធម្មតាដែរអញ្ចឹង
Hay bê khlác miên ở rõm thay quát anh chê chai là bê đại quát phụ ấy dường ở vô còn dễ dường ở vô chẳng hết á chẳng sợ rạp nhóm kê thà vị thi môi đại ai chui tạo sợ bẹp mê đại miên là khả nạp bạc nâng cứ thi môi cứ thử thêm mấy bao chê tử lý xoay vô lời hơi ông kết ông bê thay là ca quát ở bàn chân tí bê tiết cứ thử thoa mà đá vì chỉ cần bên đấy phục mà đá miền trung bị hiền thoa càng buồn mấy bàn tay khoảng tay bẹt lá phục khác mà đá lá sờ lại cái côn để chà sờ lại cái côn để xả thấy côn để mình miền lại cái nào bình lên chứ cả phần đó cái đấy sờ lại như chỉ cần ba phần còn một lo hơi thứ mấy mà cho như thành thì say để mơ chỉ mùi hơi quan can mơ nơi chỉ mùi dương hơi nơi chỉ là cái nào tua xa thì côn thì chờ hơi chúng tôi để bắt cho từ đây thằng ca có đó cái đấy sờ lạnh tôi bây giờ ca bị quạt bọc quạt dướt da khó bị mềm thò mà đa ca vậy đây là mùi phụ ấy cái đấy và thấy để về để dương tí muối bắt cho từ lễ rồi cho tập đạn ông kia lại bán cho lá tí tí cứ có đó cái đấy sờ lạnh rồi quạt đôi đai mềm để sờ lạnh thò mà đa để dương có đó cái đấy sờ lạnh rồi đai vì vô nơi cái nó còn lại để sạ như nào đó cứ quạt đồ của phía đấy cứ quạt thời ca tiêm tia attention tiêm tia ca cha bảo họ lại bán cho lá bọc muối bọc nhôm để trứng ấy ấy nhóm trẻ nam mới tiết tết lá dương dương tây nhị bàn ao ấy chứ đó mùi sậy pin nhé mùi sậy mới tiết sạ bây giờ tây nhị bàn ao ấy thôi mà đá đấy mùi sậy đại quan miền lại cả nè cao vị quan bậc quan dân gian nữa bây giờ tây nhị ao mùi quan ô hay quan cho như thế lại cả nè cả ô bậc quan nó đôi clay thano mệt tên nó cho như thế đôi so much value mệt tên hay tết lá dương là bàn cha bà rắm bây giờ dương cha bà rắm hay dương rất tự ao cua hay dương tự sải riêng quan thua lại quan đôi luôn đây không bị phun này ở cha sản phẩm quan khang mệnh đèn bảo là hỏi nhưng cái thay riêng sản khán cứ bật cho từ lấy ông kết xoay vô làm việc còn lại bán cho nên có đó có đây sản lành ai có mắt đôi để nhớ có đó có đây sản lành ai còn để làm đây bà ông quân cha ông quân là vùng tây nam cha đây xa vùng pro vùng hết một nước của bạn lơ bị bỏ bị sao to luôn để tham liên côn liên autism nữa cha chẳng nhưng cô bạn chụp côn bóng đai hay vậy tới cứ chạm mình tên trong sông từ xa hay trong sân lái nữa nực đó nực đó côn bóng mình tên hay chẳng con tay con ta chẳng đang tha ta để tăng bắp sau bóng bóng cho hùng quan tro côn dạng mạch đai đồng bay vừa dạng mạch ở côn nên gọi là tu ban ở đây sân lái hay nên được hát chạm mình tên và sông bóng chui chạy lệ cha bà đó con tràn bong chim mèo xua bong chân ní hay phải cùng nói tiếp con hay chim mèo xua mà nói tiếp ba đứa khi mà chim riệp hàng đam chân khi miền con pro muối là ní bẩm bảy năm chieng hay quạt miền chung ngữ ông lấy cái thằng HD ADHD chung ngữ bài attention deficit disorder bà này thằng attention span mà quạt tôi mình tên này quạt tự nhiên tự sờ la tự ấy có rút bệnh nhân không nặng nữa còn lại có ăn nơi mà cả lại để cho mày có kết to có ai to là có nâng miên cho là nà ông lấy cái thay he has to move to talk he has to move to think chẳng có thể tầm move đồng bày có thể tầm rút cho rút láng đồng bày có kết có bị chạy nà mình chẳng đôi ở vầy để bóng cho ni lực láng mình chẳng nhận tới dồn bị khó ở vầy để chẳng chỉ dìm thư mệnh tên cho mùi nâng ôn bỏ tôi mùi nâng nhưng thời tại tìm mùi tự tù score thả quát miền bà nhà nâng miền bà nhà thả attention spam bỏ quát tôi tự tù score thả quát ọt vì vọt lươn đôi bóng sợi quát tê quát ọt đôi nẹ đợt tây tiệt tê hai ở nâng về chế thò mà chết bỏ quát quát cạt máu quát miền màu hình chẳng tự tù score cả quát hình chẳng hai tự tù vô quát đòi sẽ cái đây sẽ lành một phần để ai phơi tới bán hay nâng co sang từ lúc chặt mùi cọt ốn xong bay cắt để cho đây cắt để cho trường cái đó bằng mùi mạ mùi dây mùi ấy cọt hiện nay cắt để có lành một tay một trường cọt to mùi khi nhầm bằng cọt hiện nay cắt để cắt đôi từ kia này thì còn là sống khăn một phần từ lúc chặt hay thường mấy từ mấy đến cho các cọt màu cam dương cọt màu đất dương cọt màu mua dương dương nơi tận nơi cái lại nâng ao ថាព្រះថាប៉ាស្រឡាញ់ប៉ាអីទាំងទៅដល់ពេលយើងសាងអានឹងយូរទៅទៅបីគាត់មកគ្រឹតយើងមែនតើចង់ខំយើងចង់បាយយើងក៏គាត់បាយខ្នមដែរពីពួកខ្លាចប៉ាឈឺឬក៏ខ្លាចអីទាំងទៅចាប់ដើមសាងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងដល់ពេលគាត់យល់យើងមែនតើអីមែនតើ
miền rừng ấy còn mà rồi dương miền ấy còn dương còn nơi các bạn dương đấy hay trong tận bị tu giờ pi chín năm trong chập đam đào chập muối chập đam để che chập muối chập đam lên chập muối chập đam là co sang từ nút chân một con pi mà thay từ mà thay hay xoay vô bị quát đam ai ở dương này nè hai riêng của bạn mới tiết về đây dương vô bị quát dương chui quát ban hai từ đó bây giờ ta đặt nơi sờ lá quát thấy chừng nó khó kê này nông sờ lá ôn những con sờ lá này dụ sờ lá hào từ prap hay còn là cái trang này đòi trên visa lá mình tích đó hoàn thì đại trang như thế ở lá nâng vô thả ôn mình bàn hàng chân chân tâm tại một nạn thì mùi ní hả bạn dương chấp đam thì chơi mùi kêu và pitch năm một thả con mình bàn hàng chết hay con trâu tại mù con trâu tại đào bầm chơi con ọt cất ấy chân để con đào mà hot toàn quấy con tại xe ban con quấy con lươn này chlát hay con bạc cái chấm con an con lươn con bàn tay bói con quấy mặc lại đôi sầm lạp quạt chẳng đòi chắc nhìn xong ở sà lá tới đặt cái ấy nguyên cái cào đặt cái ấy hay dân tộc phía quạt ta cốn còn ai miền thầm ta mà rồng vùng phần này thế còn ai chọn đá đá là trong rồng vùng năng nó cốn cầm ao rồng khan kì hay khăm ấy nhờ chỉ tu tới khăm ấy nhờ áp vật dư cả đó lươn cả đó bên na để quạt đó là vây mua được chúng ta buôn chín năm là ngay vây để quạt trong bàn trên cái bồng phớt cứ chỉ mình mua để cái tour school hay khăm ấy rồi thôi dân phía quạt thả con là you a baby or big boy mình buồn cho nam là phía trời sân ta từng ốc mong và thật con mình baby tê tê còn big boy hay chúng ta nhìn thấy này nhỉ big boy ở rung khan kê tê baby rung khan kê big boy know your boundary đang cái lại nà để con thở đá thở rốt thở chúng ta đời chắc con ở từ rung khan kê thì bố bên nà được con rung khan kê có thả nên chỉ từng vơ bọc mê tội mà chỉ từng vơ bọc quạt đấy anh ấy chỉ ở vậy để dùng khi dùng phơi hay đặc biệt là lấy nhẹ tay thằng ót từ tour score thằng quạt miền bảy nhà nắng sờ lá quạt từ tour score thằng quạt miền bảy nhà nắng hay dùng miền bao nơi rìa quạt đó chẳng quạt nơi ta nên chẳng nơi tay thôi chẳng này còn rốt cho rốt lang tới mà hot quạt màu từ xe còn màu cu còn màu an màu ấy chẳng từ hay anh ấy để dùng chui quạt quạt giấy của thằng mà đa đôi kê quạt lên thằng mà đa đôi kê khâu kê thằng thầy chui nhẹ na cái đấy chui thằng mà đó xong ao vậy can you give me a hug ấy chẳng ta xôm ao phải phép kia thả khiêm sẵn lành khiêm ấy chẳng ta có phép ấy nè nà cái này ai ta chụp bàn mà đong dây rò quát hay bà xin chỉ squat chú mù quát tiết lực khói ta chụp có xôm ao phải anh ở vậy để quát phở à lần này con khiêm con nụ lọt được kia thật được anh thỏa mặt đá quát nơi tầm yên phành hà mùi tiết có thể tầm mục là hồn nì mà chẳng ở vậy để khiêm phi dâm phư mùi tiết individualized learning khiêm thơ mấy ở quát riêng vậy để quạt trôi chết quạt sờ lạnh ấy quạt thời năng khi mà có không quạt thời còn ấy thời có cái mặt có cái khăm ai có cái ấy thế mưa ấy kia đây thì cô lo bao mưa để cô năng trôi chết tiền kế chúng mình quạt thời năng hay à vậy là tây tiết quạt liên tam khảo dừng dừng ở như này chẳng nhom thì ở phục chui chờ ba đường lầm hạt pran chỉ bị cam đường chui co sang cùng nốt chân người cô hay co sang phanh hạt bây giờ rom hay là đây sờ lạnh để quạt miên sờ đẹp luôn ấy hay quan miền sầm đẹp này nơi trung bình khu vực ở vậy để dân khơi nhỉ cho nên những mối cứ quạt chuột để na cả đó quạt sầm lạnh cái lớn hay quạt đòn mê ta đòn kề nơi trung bình khu vực lớn mình đang hay ta chắp sầu chắp trơ mùi kề đại chắp trơ mùi kề chắp phân mùi kề bán nơi cái lạnh na cả đó không bạn được bọn na cả đó nhà tôi nhà không nhà khu nhà tiêm mấy cái đại quạt từ cho chúng mùi kề cục cả lại lớn mình đang anh đang ở vậy để dân thơ bàn chúng mùi là ngỏ ôn tôi nhỉ ở con tràn mà ក៏ប៉ុន្តែមែនតើបងមិនទេចាគឺស្ដាប់ទៅខ្ញុំជឿជាក់ថាពុកដែរដែលកំពុងស្ដាប់ហើយកណ្ដីដែលពុកដែរមានមតិដែរដែលលេខាមានកម្មវត្តដូចសេរីនេះនឹងអាចទទួលបាននឹងចំណឹងល្អល្អមែនតើព្រោះពេលដែលខ្ញុំស្ដាប់ទៅគាត់ថាចាក់ខ្ញុំរីករាយមែនតើដោយសារបងបានចែករំលែកនៅចំណឹងល្អល្អដែលយើងពេលខ្លះយើងអាចចាប់ផ្លឹកគេចាអញ្ចឹង การบ้านจัดเลี้ยงการจับอารมณ์ให้น้องจีนเซ็ตการโจรวมในขนมการตัวบ้านในการอบรมที่สาลาหนึ่งจังสาลาโจรวมความเตลที่การโจรวมจำนายคลังเป็นแต่ในหนึ่งจีนเซ็ตคือสังคมตัวเตลหนึ่งจานจังคณะก็จ้องตู้สู่เตลอบอมครูการศึกษาได้จมูกสมนุนแต่ได้นี่จมูกปัญหาการบวชในการสัมผัสหรือกุศลใดนั่นค่ะ
tăng cột ở quán nâng tăng miền khô bị cha nà bạch nà đáy hay ạ nhiên chỉ là mọc ra cho rùng bạch nà đáy và xong nguồn tiền. Ồ, xong mong con. Nói con bật sạch nà cứ bật ông miền tài ao dương nâng miền ổ bê khá chật nâng hai miền này thà cứ riêng tổ tuôn cả bật cứ sạch tiền lái miền cam chỉ rùng bọc luôn. Chẳng khám mê đại dân bàn đi bộ tầng ọc ní cứ kê không chật chế kê bà phía thà special needs children kê ạc bà mê bì ca tê muốn kê bà phía thà disabled children lâu dân ạc bà tê kê bà phía bì kê hào thà special needs children mùi tiết kê hào thà differently able cứ quát miên sở mặt thật thiệp đá còn tay sở mặt thật thiệp bà quát nâng khóc bì kê hai mấy quát mà bà phía thà special needs khám mê tầng ọc trời cá special care special love sẽ cái đấy rồi lành cả bay bay thay ra xa đại dương đó là từ ở các miền đồ tế dương mình ai đó là quạt bàn thì mình thật quạt trời ca special chứng bao nhiêu hà để các miền miền trái là tham gia cùng vùng tại bằng cá mình chạy mình đồn mùi đá là phải làm cá cứ tham gia bay bay thay ra xa các miền đại miền bao nhiêu hà trong tổng óc được nhục bằng bàn được chứ ADHD hay autism trời trong tổng autism ADHD khó khăn nhất hay bộ nhẹ đại autism cứ ai miền sự mặt đất phía khang sau là bạc khăn truyền ruộng cứ bậc cái hay không để miền cái hậu thà special need chẳng cứ bộ quát cho chất love được thà cứ bộ quát cái hậu thà ở miền là phía khối nhé được thà small trắng à khơi nhận ra cái đó bộ quát sờ lan bộ quát dễ cáp vật này không để ngọn nến cứ ở miền là phía lẹ băng được không để tự chẳng quan tài bàn nhà nhiên rồi bộ quát cái việc cái sa cái là bảo quản những công cụ sản xuất là sa cam phao để quản ban pra nêu anh tri là bảo quản những pram nên chiết muốn kho khai thác kho sơ là thua tới quản pra đại pra trường là bảo quản từ vay thua ba kê ai chỉ đạo nên tới cứ bảo anh sử dụng than từ tuôn cam nên ngay là cứ từ tuôn cam nên trong công cụ sản xuất cứ ở sai để sa cam để quản ban sáng muối tiếp đi bây giờ về trang tới nông cụ sát na cứ dân thuộc sang hai thì mỗi khi bạn dân ai khai chịu cùng một ai trong một bạn chẳng có vấn đề tu bây chỉ ở tây tạng miền rừng là như nào còn nói bảo ông ao dương miền thua ope khan nông chất đồng nát sai để tham prau khi nông ca chay product không để miền bảy hà tiền ở lúc đi muối cứ tham ở quạt hạt bán là cùng đại cho giải hạt bán bị luôn cả hạt bán vừa ở cuộc bàn và quạt bị bỏ phong tớ sai chiều là bảo quản áp bị bọt phong bị pru chúng người tạo hàng thì tệ tồn từ nâng khu vực bà đấy và tôi nói tiếp social khang sòng côm nâng cứ tớ đo kiếp quạt đau đớn quá thèm rom cru sa thèm sẩn lá thèm nẹt chết khang thèm óc cùng oi miền ca mờ nghi cùng oi thạc mây nâng cua rư lót cùng oi miền ca prà prà hỏi sọ cứ bạc bò đó là rong bảo quản nâng cứ bây chỉ quạt mình đôi mây ở tây còn tay quạt ai miền ở rong bạc bò khang còn ăn chung còn ăn bị bạ chết chết đàn được tới của tôi nói tiếp ca bị quạt này ca cái hạt cognitive development rồi bảo quạt ca tròn trăm ấy của quạt miền đại còn tới của quạt copy mình đầu tiên vẫn tay được bom pro ban được làm chứ quạt về để quạt riêng quạt từ rút lên mà play chẳng tới quạt mà riêng để chỉ đào chẳng tới ở với đấy mà đau tầm khăn bom phát trong ca bị quạt mình bài này cứ mà đau thà spiritual development cứ ca bị quạt trong ca quân ở thua tôi bây chỉ mình đang miền bắc nhỉ ha copy mình đầu tiên của đó còn tay quạt anh quỳ sang mặt thị ban quạt anh sống sở ban quạt anh miền quạt anh sai địa ta ban quạt anh thua bộ lực cam ban quạt anh thua ban đúng không chấm mà cứ tha dương trời ở quạt thua dịch đây là ở trời nằm bay ở vậy nằm bay chết cào tiết cứ chỉ vật bảo quạt là o pro bay chiến chết nỉ chấm là tham miền tây ca châu rùm bản năng của sôm o quật ក្រៅពីការសូមអរគុណលោកម្ចាស់ច្រើនដែលបានផ្ដល់នៅការចាប់អារម្មណ៍ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដែលកុមារដែលត្រូវទទួលបាននៅការថែទាំពិសេសអញ្ចឹងពួកគាត់មិនមែនមានអីដែលខុសពីយើងដែលថាមិនអាចរួមនៅជាមួយពួកយើងបាននេះមានន័យថាកុមារដែលមានការសំភារដែលត្រូវការថែទាំពិសេសហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ជាមួយនឹងការប្រើពាក្យពេចឬក៏កាយវិការឬក៏ អ្វីដែលរំចាំលើកឡើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដែលនាំពួកគាត់ធ្វើសមាធិវិស័យនេះតាមដើម្បីសារទៅទីល្អហ្នឹងជីវិតហ្នឹងពិសេសមែនតើព្រោះទីទូទៅសូម្បីយើងធម្មតាយើងចាប់ដើមមានការធ្វើបែបហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលគាត់ត្រូវការថែទាំពិសេសហ្នឹងឬតែជំរុញខាងទៀតទៅលើការឲ្យគាត់ដើម្បីធ្វើទីល្អដើម្បី
tự tuôn nên thọ là o nên không ở quầy đại quan của công tài luôn nên là khó hay đang ai thì phải chạy từ về là nạp tiền trả cái này o bà con lồng trả trả hay có xong o con đo lồng trả cho luôn thì việc vẫn hay o con o bong pro con thế o con bong về cách hay o con đo con pro cho nên để bàn cho trong trò thằng đá hay tạo vị trí dưới của bạn gặp hai cái tôm khai mà con đo cây mà tại công vùng tạm đàn phong đá để bàn cho luôn đo để bó con mà tệ để bó tên xe này cùng tạo vị trí ແຕ່ສົມອໍຄຸນຈັ່ງອາຕະນາກໍສົມຂໍສົມຂໍປະກົນດໍແປວິຄມັນນັງວິຄມັນຂອງເຈືອງໃນថ្ងៃນີ້ໄດ້ບານຈໍາຫນາຍໄປເວລີໂຈລວມຊ່ວຍບົງຄືເລືອກປະທານອົບອົດມີສາສໍາຄັນແຕ່ກ່ອນນັງການຊ່ວຍອົບຮົມບັດທິດາປະກອບດ້ານກຳລັງທວນນີ້ປະທິມີສາສໍາຄັນແມ່ນໃຫ້ຍົງຈື່ເຈຍທາປະມັດ ໃຫ້ມີຄວາມເມດຕາຫຼາຍໂຈລວມຕຸສນານີ້ນັ້ນຕຕູບານໃນກຸນລຶກລະອໍລະອໍຂອງການຊ່ວຍອົບຮົມບັດທິດາຫຼືກໍບໍ່ມັນບັດທິດາກໍຊ່ວຍອົບຮົມຄມួយຫຼືກໍເດຖ້າບ້ອງບ້ອນໃນດາຈານຈັ່ງອໍຄົນແມ່ນໃຫ້ກໍາວິທີທໍາສັນນິຍທໍາມະທິບັດຂອງເຮືອງບານໂຈມມາດອກທີ່ຈົ່ງຄ້າຍຂ້ອຍກະຕະນາຄຸນກະນາສົມອົບຄົນດອລ เบียกมันระบบเยอะให้นั่งก็ส่งออกคนดอลบงสไลบงปากาทางใจกระเตะได้บานช่วยสมรูลดอลกาสายให้นั่งก็อังครูสกิวีได้ที่สถาปนักทวงทวงแบบชีวิตได้บานใต้ในโจรวมช่วยกุลตาอันนั้นเลือกจัดให้นั่งเพื่ออย่างไม่มุงการได้จุมรุ่นอาวุธทอมแม่สันนิยมจีเตียงตวัดวิ่งวัดในสกนี้จะให้ตนา ส่งมิตรนั่งเฉยมิตรแข่งออกดังใบจำรานในตาพิมพ์เนี่ยเป็นออกเนี่ยดังใบจากแรงเนี่ยบนกุศลแต่ยังบางเป็นเนี่ยขนมเล็กไรนี่ได้นั่งนั่งนอนดาวอย่างอังครูกัสปะคนไทยมาลาขยมก็เป็นขยมแปลกหน้าจับสุขีที่เนี่ยสมรบสมรู้จะบุญบงใส่ท่านคนเทียส่งกราบไหว้ถึงกรมเรียนส่งจิมฤกษ์เนี่ยบองโอนเนี่ยประมาทแต่ขอดังออกเนี่ยส่งมิตรจำรานพิมพ์เนี่ยเป็นออกเนี่ยโดยตรง Hello everyone. Let us practice loving friendliness meditation for oneself. Self-loving friendliness meditation is the first section of metta meditation. Self-loving friendliness meditation is designed to direct you to happily take care of yourself, to honestly forgive yourself, to truly accept yourself without conditions. Before starting, please find a very comfortable posture. Close your eyes. Relax your head, your shoulders, your arms, and your entire body. Please slowly take a very deep breath 3 times. When it is done, let your breath flow as naturally as it does. Observe your breath without judgment, reactions, and criticism. Just merely observe it as the way it is while you are listening to my Pali Metta chanting. Aham Aviru
Please create a very tender smile on your face. Visualize your happy and smiling face. You are very happy person with smiling face. Please keep smiling with honest heart, because you are going to bless yourself. Please be aware of the phrases which I am going to recite, and let yourself honestly feel the real meanings of the phrases. May I be well and happy. May I be free from hatred. May I be free from ill will. May I be free from anger. May I be free from physical and mental sufferings. May I take care of myself happily. May I take care of myself happily. May I take care of myself happily. Now, take your right hand and place it on your chest. And you can mentally repeat after me. In this home, we are family. We live under the same shelter. So we must be kind to each other. Be compassionate to each other. Be friendly to each other. Help each other. Respect one another. Be happy every day. Keep smiling with honest heart. Be grateful, be positive, forgive even when it's really hard. Before open your eyes, please take again a very deep breath 3 times. Thank you. May you be well.